बहुत स्वागत है. It's Ymedia election night and looks like Carney, the Liberals, they're going to form the government. Will it be minority or majority? We can't comment on that right now, but very shortly we will be able to really call it, is it a majority or a minority for the Liberals? But looks like Liberals will be forming the government. Ymedia group ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ. ਬਤੌਰ ਗਰੁੱਪ ਐਡੀਟਰ Ymedia ਮੈਂ ਯੁਧਵੀਰ ਜਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ. ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ. ਮੈਜੋਰਟੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਮਿਨੋਰਟੀ ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਹੀ ਦੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ, ਪਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ. ਨੰਬਰਸ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ. 172 ਦੈਟਸ ਦ ਮੈਜਿਕ ਨੰਬਰ. 172 ਸੀਟਾਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਮੈਜੋਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਧਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ. ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਫਿਲਹਾਲ ਥੋੜਾ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਟ ਇਸ ਸਮੇਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਗ੍ਰੇਟਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਏਰੀਆ ਦੀ ਮੈਂ ਤਸਵੀਰ ਦਿਖਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਬਟ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਪੈਨਲ ਮੈਂਬਰਸ ਦਾ ਮੈਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ 30 ਸੈਕਿੰਡ ਦਾਂਗਾ, ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਦੇਣਗੇ ਔਰ ਸਿਰਫ 30 ਸੈਕਿੰਡਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਪੂਰੀ GTA ਦੀ ਕੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ. ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਕਿੰਗ ਵੌਨ ਦੀ ਕੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਓਕਵਿਲ ਵੈਸਟ ਔਰ ਈਸਟ ਦੀ ਕੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈਗੀ ਹੈ. ਜੇ ਅਸੀਂ ਮਿਲਟਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਆਖਿਰਕਾਰ ਪਰਮ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਸ਼ਵਾ ਦੀ ਕੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈ, ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਦੀ ਕੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈ, ਥੌਨ ਹਿੱਲ ਦੀ ਕੀ ਤਸਵੀਰ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀਆਂ 6 ਰਾਈਡਿੰਗਾਂ, ਇੱਕ ਰਾਈਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨੰਬਰਸ ਆਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. ਸੋ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਟੂ ਵਾਚ. ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਵੈਰੀ अर्ਲੀ ਨੰਬਰਸ, ਲੇਕਿਨ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ ਓਪੀਨੀਅਨ ਆਉਂਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ. ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ. ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਦੀਆਂ 6 ਦੀਆਂ 6 ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ. ਸਟੇ ਟਿਊਨਡ ਵਿਦ Ymedia ਦੇ ਸਾਰੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੁੜੇ ਰਹੋ. ਲਗਾਤਾਰ ਹੁਣ ਟਿਲ ਦੀ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਐਸ ਗਰੁੱਪ ਐਡੀਟਰ Ymedia ਮੈਂ ਯੁਧਵੀਰ ਜਸਵਾਲ ਲੀਡ ਕਰਾਂਗਾ. ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਪੈਨਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ. ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਸੰਦੀਪ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡਾ Ymedia ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ. ਵੈਲਕਮ ਸਰ. ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਜੁਧਵੀਰ ਜੀ ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਵੀ ਆਰ ਹੇਅਰ ਟੂ ਹੈਵ ਗੁੱਡ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਔਰ ਵਧੀਆ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਔਰ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ as well result hai ji. Anything can happen at this time. Tode kol Jaipal ji, welcome sir. Jaipal sir, thank you so much for having me back, Yudhvir, and yeah, as shared, we're really excited to be here. It's been a great evening of conversation around the issues, but now that we have some results, I'm really looking forward to the conversation to come. Definitely. Harneet ji, a warm welcome sir. Thank you so much for having me back. I think this has been a fantastic night for all of us, and I think the story continues. Yes, Harneet ji, warm welcome. Thank you for having me back as well. I look forward to tonight and continuing the discussion that we had just earlier. So let's keep going. Sure. Yes, Vijay, warm welcome, sir. Thank you so much, and it's good to be back at Ymedia here and excited to have this conversation. ਗੁਰਦੀਪ ਢਿੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ. ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਜਦਵੀਰ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਔਰ ਸਾਰੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ. ਔਰ Ymedia ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਰੰਗ ਲਿਆ ਰਿਹਾ. ਡਿਜ਼ਰਵ ਕਰਦਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਮਾਰਕ ਕਾਰਨੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ. ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਆ. ਸੋ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨਤੀਜੇ ਆਲਮੋਸਟ ਲੱਗਦੇ ਆ. ਬਾਕੀ ਅਜੇ ਕੁਝ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. 15 ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਹੈ. ਸੋ ਜੇ 15 ਸੀਟਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਮਿਲ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟਲੀ ਗਿਵ ਔਰ ਟੇਕ 15 ਸੀਟਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦੀਆਂ. ਦੇ ਆਰ ਐਟ 157 ਰਾਈਟ ਨਾਓ, ਸੋ ਦੇ ਕੁਡ ਬੀ ਇੰਚਿੰਗ ਔਨ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਮੈਜੋਰਟੀ, ਬਟ ਕਰੰਟਲੀ ਮਾਈਨੋਰਟੀ ਆਲਮੋਸਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ. ਆਮ ਲੁਕਿੰਗ ਐਟ ਦ ਨੰਬਰ ਬਲੌਕ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ, ਦੇ ਹੈਡ 32 ਸੀਟਸ, ਯੂ ਨੋ ਦੇ ਆਰ ਐਟ 24 ਰਾਈਟ ਨਾਓ. NDP ਜਿਹੜੀ ਹੈ single digit, we had all predicted single digits for NDP. My last prediction for NDP was in between 3 to 12. लग रहा है कि in between 3 to 12 भी रहती नजर आ रही है NDP. We had predicted 20 to 25 for the block. That was my prediction, 20 to 25. So we locked in our predictions on Saturday. So block ਜਿਹੜੀ ਹੈ 20 to 25 ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ. That prediction was right. Liberals ਹਜੇ ਦੂਰ ਹੈਗਾ. I predicted 175 to 195. It's ਹਜੇ ਦੂਰ ਹੈ. And I had predicted 115 to 135 for the Conservative. So Conservatives are almost in between 115. So these were our Ymedia predictions and my predictions. We locked it last week. So these were my predictions. Let's see how close can we get there. But as of now, of course, Liberals, it's still a long way, 175 minimum. That was my lower figure, 175. But yeah, let's see how it goes, 175 to 195. Conservatives, they are in well within that range, but they could go up 115 to 135. That's what I predicted for them. So they are almost 130 now. But we still have a lot of counting to be done. It's going to be a very interesting night. I want, before I come up, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੁਣੇ GTA ਦੇ ਨੰਬਰਸ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਸਾਰੇ GTA ਇੱਕ ਰਾਈਡਿੰਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੁਮਾਵਾਂਗੇ, ਇੱਕ ਰਾਈਡਿੰਗ, ਔਰ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਫੋਕਸ GTA ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹੇਗਾ. ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਚੈਨਲਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਹੋਰ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਵੀ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਸਾਰੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੱਸਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਲੇਕਿਨ GTA ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਡਾ ਫੋਕਸ ਖਾਸ ਹੋਏਗਾ. GTA ਦੀ ਕੱਲੀ ਰਾਈਡਿੰਗ, ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਮਿੰਟ ਟੂ ਮਿੰਟ ਜਾਣਕਾਰੀ, ਮਿਸਿਸਾਗਾ, ਸਰੀ ਦੀ ਵੀ ਦੱਸਾਂਗੇ, ਔਰ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਆਪਣੀ ਸੀਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਈ ਹਾਈ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਕੈਂਡੀਡੇਟ, ਕਿਆ ਪੀਅਰ ਪੋਲੀਵ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੀਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਨਤੀਜੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰਮ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੀਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਨਤੀਜੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਰੂਬੀ ਸਹੋਤਾ ਜੀ, ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਜੀ,
ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੱਜ? ਸੋ ਸਾਰੀਆਂ ਅਪਡੇਟਸ ਲਗਾਤਾਰ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇੱਥੇ ਜਾਰੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਵਧੀਏ, ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਗੈਸਟ ਨੇ ਉਹ 30 ਸੈਕਿੰਡ ਟੂ 1 ਮਿੰਟ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਣ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਦੇਖਿਆ। ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹੋਏਗਾ, ਵਾਰੀ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ। ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ, ਹੁਣ ਤੱਕ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਨਤੀਜੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ, ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਇਜ਼ ਕਾਲਿੰਗ ਇਟਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਬੀ ਅ ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ, ਮੋਸਟ ਲਾਈਕ ਇਟਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ, ਐਂਡ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਕੁਐਸਚਨ ਫॉर एवरीवन। ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜੀ। ਮੈਂ ਮੈਜੋਰਟੀ ਜੀ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ BC ਦੇ ਨੰਬਰ ਬਾਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਲਿਬਰਲ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਫਾਰਮ ਕਰੂਗੀ। 157 ਨੰਬਰ ਆ, 15 ਸੀਟਾਂ ਹੋਰ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਆਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ BC ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਇਟਸ ਗੋਣਾ ਵੀ ਫਰਮ ਲਾਈਕ ਮਾਈ ਨੰਬਰ, ਇਟਸ ਲਿਬਰਲ ਮੈਜੋਰਟੀ। ਲਿਬਰਲ ਮੈਜੋਰਟੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਨੰਬਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਅਰਾਊਂਡ ਜੀ ਮੈਂ 85 ਟੂ ਲਾਈਕ ਅਰਾਊਂਡ 180 ਟੂ 190 ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਜਾਊਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। Jayapal sir, what do you think? Liberal, are they forming the government? Oh, I think we're definitely going to have a liberal government. I think I think it's going to be a majority, but it's going to be a slim one. If we're counting up the total ridings that are in, there's only about just under 30 ridings still to report, and 15 seats for the Liberals still to pick up. I agree. BC is going to look good for the Liberals, but I think it's going to be I think it's going to be a majority, but I anticipate it's going to be a slim one, not a resounding one. All right. Harneet ji. Yeah, I mean, obviously we talked about a government. This is, I also believe it'll be a majority government. How big of a majority, I'm not sure. But I think this night is also about some big upsets. I think this night to me is about some of the big victories the Conservative Party has picked up in Atlantic Canada and other parts of the country, but also some of the big Liberal losses we have seen. And of course, the amazing performance the Liberal Party has had in Quebec. So I think these are the big stories which are coming out. Canadians are sending a message, and we see the message on the board. All right. Thank you so much ji. Haji, Harneet ji, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ? Yeah, so, I called this a little while ago, but what I want to say is congratulations to the Liberal campaign, who has pulled off a stunning comeback from down 25 points in January to where they are today. We are discussing the possibility of them being a majority government here. I cannot believe the discussion we are having. And again, the night's not done. The number keeps inching up. Please, please listen to the show. Keep listening to us. We're going to give you all the insight that we can give you from Peel, all the insight from all the campaigns. We got lots of juicy stuff for you guys. So stay on and stay tuned. I'm waiting for that juicy stuff. We usually tell our audience that we are not a masala channel, but we'll make an exception today. We'll make an exception today. It's not masala, it's juicy. It's juicy. It's not masala. Difference between masala and juicy. Exactly. There's a big difference. Yeah, I have jalebis. Don't worry. That's Okay, Vijay, what do you have to say? Go ahead, sir. I have to agree with my two colleagues here. I think there's going to be a film made about this probably because it's truly a spectacular story. I think when we look at, in particular, we're seeing that the Liberals are so far tracking to not only have a majority government, but also win the popular vote. And I think the Liberal Party right now, historically, has had very good vote efficiency as well. But yes, I do think the story of tonight is what upsets will there be across the country. We're seeing, for example, Central Nova, Sean Fraser is trailing behind the Conservative candidate. Famously, he said he wasn't running, then he changed his mind. So my real question is, how many seats does Pierre Poilievre need to pick up to keep his job tonight? All right. ਗੁਰਦੀਪ ਢਿੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਮਾਮੂ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਲਿਬਰਲ ਉਹ ਬਣਾ ਕੇ ਰਹੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਅਜੇ ਇੱਧਰੋਂ ਵੈਨਕੂਵਰ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਣਾ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਵੋਟ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਮੋਸਟਲੀ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਲਿਬਰਲ ਐਡਵਾਂਸ ਜਿੱਦਾਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਉਹ ਅਰਾਊਂਡ 200 ਦੇ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਜੋਰਟੀ ਬਣਾਏਗੀ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ। Vijay, what do you have to say? I think it's a fool's errand for me to guess how many seats the Liberals are going to win. I will say I think it will be a decisive victory. Okay, all right. I'll come to you, Sneeji. You said some juicy stuff before I move on to GTA. I would understand how did, as everybody was saying, ਥੋੜਾ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਵੀ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਬੰਦੇ ਜੂਸੀ ਸਟਫ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਤੂੰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵਾਲਾ ਦੱਸ। ਹਾਂਜੀ, ਦੋਨੋਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ। ਵਾਰੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਪੰਜਾਬੀ ਪੂਰੀ ਦੱਸ ਦੇਣਗੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। So like Brampton, look, I've heard many. I'm not making this up. It's something that's happened time over time again.
is that as the polling goes, again, the polling was correct, so thank you to the pollsters for, they actually underreported this because the number is still at 51%. The Liberals are surging in votes, and we are not even done counting. And what I would say is, someone said to me that Brampton goes where the government goes, and Peel goes where the government goes, and we are watching closely. We are still not ready to call those seats. There are some tight battles in there, but like I'm watching a race like Brampton Centre. There are two young candidates that are going at it toe to toe, punch for punch, and we are going to be here for every minute of it. And we'll pass to Sandeep Paju will just translate what I said to you. हाँ संगा साहब एक मिनट हाँ जी हरनीत जी कुछ कहना चाह रहे हैं मैं ਹਸਨੀਤ ਦੀ ਗੱਲ 'ਚ ਸਿਰਫ ਐਡ ਕਰਾਂਗਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਜੂਸੀ ਨਾਈਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ Brampton votes how the country votes, a ਬਹੁਤ common saying ਆ, but in tonight's election ਜੇ Brampton ਦੇ ਲਿਬਰਲ ਫੋਰਟ ਵਿਖੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਨੇ 1-2 ਸੀਟਾਂ ਪਿਕ ਅਪ ਕਰ ਲਿਆ, that's going to be also a message that Brampton is not a vote that you take for granted. Right? ਤੇ ਇੱਕ ਉਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਵੇਖਿਆ ਹਲੇ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ was leading in Brampton South and that's a big sign. Ruby Sahuda was trailing, that's a big sign. ਤੇ ਜੇ ਐਦਾਂ ਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸੇਫ ਸੀਟ ਦੀ ਮਿਥ ਹੈਗੀ in Brampton, that's going to be shattered. ਨੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਨੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰੂਵ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਐਨਡੀਪੀ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੋਟ ਬੈਂਕ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਟ ਕੱਢ ਕੇ ਗਏ ਆ, देयर वाज नो ਵੋਟ ਬੈਂਕ। ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਿੰਗ ਵੋਟਰਸ ਆ ਦੇ ਆਲਵੇਜ਼ ਲੁੱਕ ਐਟ ਬਈ ਹਾਂ ਬਈ ਹੂ ਕੈਨ ਰਿਪਰੈਜ਼ੈਂਟ ਅਸ ਇਨ ਅ ਬੈਟਰ ਵੇ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਐਸ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਜੂਸੀ ਸਟਾਫ ਹੈ, ਜੂਸੀ ਸਟਾਫ ਜੋ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜੇ ਇਨ ਕੇਸ ਜੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਮੈਜੋਰਟੀ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦੀ, ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਹੋਣਾ ਆ ਬਈ ਹੋਇਆ ਕੀ GTA ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੈਟਸ ਦਾ ਯੂਸੀ ਸਟਾਫ। ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ 2-2 ਸਾਲ 3-3 ਸਾਲ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਈਡਲਾਈਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਦੇ ਵਿਲ ਬੀ ਸਟਿਲ ਵਰਕਿੰਗ ਫॉर ਦਾ ਪਾਰਟੀ? ਨੋ। ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੰਡਰਡਸ ਆਫ ਵਲੰਟੀਅਰਸ ਆ, ਆਈ ਐਮ ਨਾਟ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਐਨੀ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰ ਰਾਈਟਿੰਗ, ਆਈ ਐਮ ਟਾਕਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਦਾ ਜਨਰਲ ਕਨਸੈਪਟ ਜੋ ਕੁਝ ਚੱਲਦਾ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਦਾ ਮੋਸਟ ਯੂਸੀ ਸਟਾਫ। ਜਿਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਐਲੀਜੀਬਲ ਕੈਂਡੀਡੇਟਾਂ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਦੇ ਆ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਮਨਮਰਜ਼ੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹਾਈਜੈਕ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟਸ ਅ ਗੁੱਡ ਲੈਸਨ ਫॉर ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਸ ਵੀ ਨੋ, ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਮੇਕ ਦ ਰਾਈਟ ਚੋਇਸਸ people are not ਬਈ ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਈਕ ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਖਰੀਦੇ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਕਹੋਗੇ ਵੋਟ ਪਾ ਦੋਗੇ। ਨੋ, ਦੇ ਸਟੈਂਡ ਵਿਦ ਦ ਪਾਰਟੀ ਔਨ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲਸ। ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਫੋਲੋ ਦ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲਸ ਦੇ ਵੋਂਟ ਸਪੋਰਟ ਯੂ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਮੈਸੇਜ ਫॉर ਐਨੀ ਪਾਰਟੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ GTH ਕੀ ਤਾਜ਼ਾ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਦੇਖਣ ਲਈ ਕੌਣ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਹੀ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਕੁਝ ਦੇਰ ਲਈ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਨਾਰਥ ਔਰ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੁਝ ਚੈਲੰਜਸ ਆ ਰਹੇ, ਪਰ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਚੈਲੰਜਸ ਹੈ, ਕੀ ਹੈ ਤਾਜ਼ਾ ਸੂਰਤ ਹਾਲ। ਲੈਟਸ ਸ਼ੋ ਦਿਸ ਮੈਪ, ਓਨਟਾਰੀਓ ਵਾਈਡ ਮੈਪ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿਖਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਸੋ ਇਹਨੂੰ ਜਰਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਫੁੱਲ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਿਖਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਡਾ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦਾ ਮੈਪ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਹਾਊ ਓਨਟਾਰੀਓ ਲੁਕਸ ਲਾਈਕ ਰਾਈਟ ਨਾਓ, ਬਟ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈ ਥੰਡਰ ਬੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਯੈਸ ਲਿਬਰਲ ਦਾ ਬੜਾ ਸਟਰੋਂਗ ਇਸ ਟਾਈਮ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਬਟ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੋਗੇ। ਟਿਮਿਨਸ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਹਜੇ ਸਲਾਈਡ ਟਿਲਟਿੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਲਿਬਰਲ, ਜਿਹੜਾ ਟਿਮਿਨਸ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਟਿਮਿਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਲੇਕਿਨ ਟਿਮਿਨਸ ਤੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜਰਾ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਜਰਾ ਜਿੱਥੇ ਸਭ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈ। ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇੰਟਰਸਟ ਇਸ ਏਰੀਆ 'ਚ ਹੈਗਾ, ਜਰਾ ਸਿੱਧਾ GTA ਵੱਲ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ, ਟੋਰਾਂਟੋ, ਪਿਕਰਿੰਗ। ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਿਉਂ ਨਾ ਔਸ਼ਵਾ ਵਿਟਬੀ ਤੋਂ ਕਰ ਲਈਏ, ਜਰਾ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੋਮਨਵਿਲ, ਔਸ਼ਵਾ ਨਾਰਥ। ਬੋਮਨਵਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੱਸਵਾਂ ਕਿ ਹਜੇ ਆਊਟ ਆਫ 248 ਓਨਲੀ 10 ਹੈਵ ਬੀਨ ਰਿਪੋਰਟਡ। ਸੋ ਆਊਟ ਆਫ 248 ਇਟਸ ਵੈਰੀ अर्ਲੀ। ਲੇਕਿਨ ਬੋਮਨਵਿਲ ਔਸ਼ਵਾ ਐਜ਼ ਐਕਸਪੈਕਟਡ ਜਮੀਲ ਜਵਾਨੀ ਬੜੇ ਸਟਰੋਂਗ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ, ਬਾਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤੇ ਸੀ, ਡੋਨਲਡ ਟਰੰਪ ਦੇ ਫਰੈਂਡ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਸੋ ਬੋਮਨਵਿਲ ਔਸ਼ਵਾ ਨਾਰਥ ਐਜ਼ ਐਕਸਪੈਕਟਡ ਜਮੀਲ ਜਵਾਨੀ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ ਓਵਰ ਦੇਅਰ ਔਰ ਬ੍ਰਿਜਿਟ ਜਰੈਡ ਉਹ ਸੈਕਿੰਡ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਔਸ਼ਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਐਜ਼ ਵੀ ਸਪੀਕ ਇਟਸ ਅ ਵੈਰੀ ਟਫ ਕੰਟੈਸਟ। ਸੋ ਬਟ ਇਟਸ ਸਲਾਈਟਲੀ ਟਿਲਟਿੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ। ਸੋ ਔਸ਼ਵਾ ਦੀ ਇਹ ਤਾਜ਼ਾ ਸਥਿਤੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਜਰਾ ਵਿਟਬੀ ਵੱਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ। ਵਿਟਬੀ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਵਿਟਬੀ ਬਹੁਤ ਸਟਰੋਂਗ ਲਿਬਰਲ ਸੀਟ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਯੂਜਲੀ, ਔਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਇੱਥੇ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਰਾਇਨ ਟੰਬਲ ਲੀਡਿੰਗ, ਸਟੀਵ ਯਮਾਡਾ ਸੈਕਿੰਡ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਐਜੈਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜੈਨੀਫਰ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਐਜੈਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਿਬਰਲ ਸਾਈਡ। ਪਿਕਰਿੰਗ ਇਜ਼ ਲੀਨਿੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਲਿਬਰਲ। ਹਜੇ ਕੜੀ ਟੱਕਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੈਨ ਵੀ ਕੁਇਕਲੀ ਮੂਵ ਔਨ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਸਕਾਰਬਰੋ ਗਿਲਡਵਰਡ ਰੋਕ ਪਾਰਕ। ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰੀਸੈਂਟਲੀ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਟ੍ਰਿਮਡ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸੀਗਾ ਜਸਟ 24, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੈਰੀ ਆਨੰਦ ਸਾਗਰੇ ਹੀ ਗੋਟ ਅ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇਅਰ। ਸੋ ਹੀ ਇਜ਼ ਸੀਮਿੰਗਲੀ ਸਟਰੋਂਗ ਦੇਅਰ। ਸੋ ਸਕਾਰਬਰੋ ਗਿਲਡਵਰਡ ਰੋਕ ਪਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਫਾਈਨ। Next, we quickly move on to another riding, Scarborough.
ਇਹ ਰਾਈਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਹਜੇ ਇੱਥੇ ਨੰਬਰਸ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਸੋ ਅਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੀ। ਅਗਲੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਹੈਗੀ ਸਕਾਰਬਰੋ ਨਾਰਥ, ਅਗੇਨ ਗੋਇੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਲਿਬਰਲ। GTA ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ ਕਿ ਇਫ ਯੂ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦ GTA ਨੰਬਰਸ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਮੋਸਟਲੀ ਰੈੱਡ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਈਦਰ ਲਿਬਰਲ ਆ ਜਾਂ ਲੀਨਿੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਲਿਬਰਲ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ GT ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਏਰੀਆਜ਼ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਔਰ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵੱਲ ਬਾਅਦ ਜਾਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਮਾਰਕਮ ਵੀ ਹੈਵਨ ਸਟਾਰਟਡ ਗੈਟਿੰਗ ਦ ਨੰਬਰਸ। ਮਾਰਕਮ ਸਟੋਵਿਲ ਤੋਂ ਨੰਬਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੈਲੇਨਾ ਜੇਕਬ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਬਿਨ ਦ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ, ਸੋ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ ਫਰੋਮ ਹਰ ਸੀਟ ਮਾਰਕਮ ਸਟੋਵਿਲ ਗੋਇੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਲਿਬਰਲਸ। ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਇੱਥੇ ਕੜੀ ਟੱਕਰ ਹੋਏਗੀ, ਬਟ ਫਿਲਹਾਲ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ, ਜਸਟ 15 polling stations have been reported out of 253. Vincent Ho, he's leading right now. ਮਾਝੇ ਜਵਾਰੀ ਤੋਂ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਲਾਈਟਲੀ ਹਜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅਰੋਰਾ ਓਕ ਰਿਜਿਸ ਰਿਚਮੰਡ ਹਿੱਲ ਇਹ ਨਦਨ ਸਾਈਡ ਤੇ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਵੈਰੀ ਅਰਲੀ ਜਸਟ 4 polls have been reported, so 131 ਲਿਬਰਲ ਇੱਥੇ ਵਧੀਆ ਸਟਾਰਟ ਹੈ, ਗੁੱਡ ਸਟਾਰਟ। ਕਿੰਗ ਵੌਨ ਦੀ ਸੀਟ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿਡ ਹਾਂ, ਬਟ ਯੂ ਨੋ ਵਟ, ਲੁੱਕ ਐਟ ਦੈਟ ਕਿੰਗ ਵੌਨ, ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਪਿਛਲੀ ਇੱਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਿੰਗ ਵੌਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਟ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਹ ਕਾਫੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋਏਗਾ ਇੱਥੇ, ਬਟ ਐਜ਼ ਵੀ ਸਪੀਕ ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਇੱਥੇ ਕਾਫੀ ਸਟਰੋਂਗ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿੰਗ ਵੌਨ ਦੀ ਸੀਟ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਵੌਨ ਦੀ ਸੀਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬਾਰਾ ਵੈਰੀ ਅਰਲੀ ਔਨ, ਜਸਟ 2 polls have been reported out of the 227, ਸੋ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬਾਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੀ ਉਹ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਅਸਲੀ ਸੀਟਾਂ ਵੱਲ ਅਸੀਂ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਵੌਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਸਿੱਧਾ ਆ ਜਾਈਏ ਜਰਾ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵੱਲ ਰੁਖ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬੌਬ ਦੋਸਾਂਝ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬ ਨੇ, 1042 ਔਰ 1000 ਵੋਟਾਂ, ਸਿਰਫ 42 ਵੋਟਸ ਤੋਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੈਫਲਾਲ ਜਾਂ ਹਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਕਾਫੀ ਪਿੱਛੇ ਨੇ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਹਜੇ ਸਿਰਫ 15 ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੀ ਉਹ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਆਊਟ ਆਫ 170 15 polls have been reported। ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕਮੈਂਟਸ ਲਵਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ, ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਦੱਸਵਾਂ ਕਿ ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਔਰ ਬੌਬ ਦੋਸਾਂਝ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਫਸਵਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਦੀ ਇਹ ਤਾਜ਼ਾ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਵੱਲ ਅਸੀਂ ਰੁਕ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਚਿੰਗੂਜ਼ੀ ਪਾਰਕ ਤੋਂ ਸ਼ਫਕਤ ਅਲੀ ਇੱਥੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। 2869 40 ਪੋਲਿੰਗ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਫਸਵੀਂ ਟੱਕਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। 2869 2864 2869 ਫॉर ਸ਼ਫਕਤ ਅਲੀ, 2864 ਫॉर ਟਿਮ ਇਕਬਾਲ, ਬਹੁਤ ਫਸਵੀਂ ਟੱਕਰ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਰੈਂਪਟਨ ਚਿੰਗੂਜ਼ੀ ਪਾਰਕ ਇੱਥੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਸਵੀਂ ਟੱਕਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਅਮਨਦੀਪ ਸੋਢੀ 2221 ਐਂਡ 2070, ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਫਰਕ ਹੈ ਜੀ, 100 ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ, ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ, ਬਿਲਕੁਲ ਨੈਕ ਟੂ ਨੈਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੀਆਂ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਐਂਡ ਹੇਅਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ, ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ 888, ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਟ੍ਰੇਲਿੰਗ ਬਿਹਾਈਂਡ 596। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਸੀਟ ਜੇ ਅੱਜ ਦੀ ਮੰਨੀਏ ਤਾਂ ਫਲਿਪ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ 169 ਤੋਂ ਸਿਰਫ 3 polls ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਏ ਨੇ ਹਜੇ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਹੈ, ਬਟ ਹਜੇ ਅਰਲੀ ਟ੍ਰੈਂਡ ਜੀ। ਇੱਕ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਔਰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ 2 ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼, ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਸਟੋਰੀ ਹੈ। 2 ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਪਿੱਛੇ, ਬੋਥ ਦਾ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਆਰ ਬਿਹਾਈਂਡ ਬਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਤੋਂ। ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਵੇ, ਔਰ ਰੂਬੀ ਸਹੋਤਾ ਅਮਨਦੀਪ ਜੱਜ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਇੱਥੇ ਲੀਡ ਵੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਤਕਰੀਬਨ 250 ਦੀ ਲੀਡ ਹੈ, ਆਲਮੋਸਟ 200 to 60 ਦੀ ਲੀਡ ਹੈ। ਅਮਨਦੀਪ ਜੱਜ ਇਜ਼ ਹੈਵਿੰਗ ਅ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਲੀਡ ਹੇਅਰ, ਛੋਟੀ ਲੀਡ ਨਹੀਂ ਹੈ, 50-100 ਵੋਟਸ ਦੀ ਲੀਡ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦ ਅਰਲੀ ਟ੍ਰੈਂਡਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਟ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਪੋਲਿੰਗ ਕਿੰਨੇ ਸਟੇਸ਼ਨ ਸਰ 12 ਆਊਟ ਆਫ 175, 12 ਆਊਟ ਆਫ 1। ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਸਾਰਾ ਕੁਝ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦੇਖੋ ਉੱਥੇ ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਪੋਲਸ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਏ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਅਸੀਂ ਲਗਾਈ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਰੋਲ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਸਾਨੂੰ। ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ। ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਲਟਨ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜੇ ਨੰਬਰਸ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਸੋ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਲੈਟਸ ਹੋਪ ਕਿ ਮਿਲਟਨ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨੰਬਰ ਸਾਨੂੰ ਜਲਦੀ ਮਿਲਣਗੇ। ਵੈਲਿੰਗਟਨ ਹਾਲਟਨ ਹਿਲਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਮਾਈਕਲ ਚੌਂਗ ਹੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਗੁੱਡ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਈਏ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਦੱਸਾਂਗਾ, ਬਟ ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਤਰਫ ਓਕਵਿਲ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਓਕਵਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ, ਬੋਥ ਦ ਸੀਟਸ ਆਰ ਟੂਵਰਡਸ ਦ ਲਿਬਰਲਸ। ਓਕਵਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਮੈਂ ਓਕਵਿਲ ਵੈਸਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਯੈਸ,
ਸੀਮਾ ਐਕਨ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨਾਲ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਓਕਵਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਕਿਆ ਖਤਰੇ 'ਚ ਨੇ? ਯੈਸ, ਅਨੀਤਾ ਆਨੰਦ, ਅਨਦਰ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ। ਦ ਅਰਲੀ ਟ੍ਰੈਂਡਸ ਇੰਡੀਕੇਟ ਖਤਰੇ 'ਚ ਨੇ। ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ 374, 340, 374 ਫॉर ਅਨੀਤਾ ਆਨੰਦ ਐਂਡ 340 ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੀ ਹੈਗੀਆਂ ਫॉर ਰੌਨ ਸ਼ਿੰਜ਼ਰ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਓਕਵਲ ਈਸਟ ਜਿਹਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਇਸ ਸਮੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬੜਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਸ ਸਮੇਂ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹੀ ਬਸ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰੇ ਏਰੀਆ 'ਚ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਹਾਂਜੀ, ਕੋਈ ਸੀਟ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਐਨੀ ਸੀਟ ਦੈਟ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਆਸਕ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਸੀਟ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਲੇਕਿਨ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਜਿਹੜੇ ਨੰਬਰਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਖਤਰੇ 'ਚ, 2 ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਪਿੱਛੇ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਔਰ ਮੋਕਵਿਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ 1 ਮਿੰਟ ਲਈ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜ਼ਰਾ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਦਾ ਹਾਲ ਚਾਲ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਈਏ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਸਟਰੀਟਸਵਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂ ਮੈਕਫੈਡਨ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਸਟਰੀਟਸਵਿਲ ਸੂ ਮੈਕਫੈਡਨ ਫਿਲਹਾਲ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ 338 297। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਸਟਰੀਟਸਵਿਲ ਸੂ ਮੈਕਫੈਡਨ ਇਜ਼ ਅਹੈਡ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਮਾਲਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗਹੀਰ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਲੀਡ ਫਿਲਹਾਲ, ਵੈਰੀ ਅਰਲੀ ਟੂ ਰਿਪੋਰਟ ਬਟ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਲੀਡ। ਇਕਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗਹੀਰ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਮਾਲਟਨ ਤੋਂ 695 473 ਨੰਬਰਸ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। 695 473 ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਮਾਲਟਨ। ਅਗਲੀ ਸੀਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਈਸਟ ਕੋਕਸਵਿਲ। ਅਨਦਰ ਕਲੋਜ਼ ਰੇਸ। ਪੀਟਰ ਫੋਨਸੇਕਾ 2036, ਨੀਤਾ ਕੰਗ 1922, ਲੈਸ ਦੈਨ 100 ਦਾ ਮਾਰਜਨ ਹੈ ਜੀ ਇੱਥੇ। ਅਨਦਰ ਕਲੋਜ਼ ਰੇਸ, ਪੀਟਰ ਫੋਨਸੇਕਾ। ਓਕੇ, ਅਨਦਰ ਵਨ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਸਟਰੋਂਗ ਹੈ ਜੀ, ਇਕਰਾ ਖਾਲਿਦ। ਇਕਰਾ ਖਾਲਿਦ ਇਜ਼ ਸਟਰੋਂਗ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨੀ ਜਲਦੀ ਨਹੀਂ ਹਿਲਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇਗਾ ਬਟ ਹਜੇ ਵੈਰੀ ਅਰਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪੋਲ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਇਆ। 106 and 39 ਇਕਰਾ ਖਾਲਿਦ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਲੇਕ ਸ਼ੋਰ ਚਾਰਲਸ ਸੂਜ਼ਾ ਇਜ਼ ਅਹੈਡ 2442 2442। ਟੌਮ ਐਲਰਡ 1970 ਜਿਹੜੇ ਜੀ ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸਾਰਾ ਆ ਗਿਆ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੀ ਮੈਂ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਲਈ ਬਸ ਕੁਇਕਲੀ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦਾ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਯਾਰਕ ਸੈਂਟਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਈਏ, ਰੋਮਨ ਬਾਬਰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਯਾਰਕ ਸੈਂਟਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਈਏ, ਆਲਮੋਸਟ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਈਦਰ ਲੀਨਿੰਗ ਟੁਵਰਡਸ ਦ ਲਿਬਰਲ ਜਾਂ ਫਿਰ ਲਿਬਰਲ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜੀ ਉੱਥੇ ਇਟ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਕਾਲਡ, ਮਤਲਬ ਲਿਬਰਲ ਸਟਰੋਂਗ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ। ਸਕਾਰਬਰੋ ਸਾਊਥ ਬਿਲ ਬਲੇਅਰ, ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਕਾਰਬਰੋ ਸਾਊਥ ਵੈਸਟ ਤੋਂ ਬਿਲ ਬਲੇਅਰ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ ਰਾਈਟ ਨਾਓ। ਅਸੀਂ ਬਾਕੀ ਵੀ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਜੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਡੈਨਫੋਰ ਤੋਂ ਇਹ ਵੀ ਲਿਬਰਲ ਵਾਲੀ ਜਾਂਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਸੈਂਟਰ ਐਵਨ ਸੋਲਮਨ CBC 'ਚ ਪਹਿਲਾਂ ਰਹੇ ਨੇ ਰਿਪੋਰਟਰ, ਫਿਰ CTV ਚਲੇ ਗਏ ਸੀ, ਫਿਰ US ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਡੀਆ 'ਚ ਰਹੇ ਨੇ। ਐਵਨ ਸੋਲਮਨ ਸਟਾਰ ਕੈਂਡੀਡੇਟ, ਬਹੁਤ ਅਰਲੀ ਹੈ ਬਟ ਫਿਲਹਾਲ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਲੀਡ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫਿਨਲੈਂਡ ਮੈਂ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਰੋਸਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਤਾਜ਼ਾ ਸਥਿਤੀ ਹੈ। ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਅਹੈਡ। ਜਿੱਤੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਹਜੇ ਕ੍ਰਿਸਟੀਆ ਫਿਨਲੈਂਡ ਜਿਹਨੇ ਜੀ ਹਜੇ ਸਿਰਫ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਜੀ। ਹਜੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਬੋਲਦੀ, 45 ਕਾਲ ਹੋਈਆਂ, ਹਜੇ ਨਹੀਂ ਜਿੱਤੇ, ਹਜੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹਜੇ ਤਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਸਾਰਾ ਸਿਲਸਿਲਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਕੀ ਤਾਜ਼ਾ ਸਥਿਤੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ। ਕੁਝ ਬਲੂ ਕੁਝ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਹੋਰ ਲੀਡ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਜੀ। ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ, ਹਾਂ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਇੱਥੇ ਇਹ ਸੀਟ ਫਲਿਪ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਹੁਣਾਂ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਟ ਖਤਰੇ 'ਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਸ ਵੇਲੇ ਖਤਰੇ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੌਬ ਦੁਸਾਂਝ ਅੱਗੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਬੌਬ ਦੁਸਾਂਝ ਅੱਗੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਬਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ। ਔਰ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਚੀਜ਼ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਰੂਬੀ ਸਹੋਤਾ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ। ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਲੀਡ ਅਮਨਦੀਪ ਜੱਜ ਤੋਂ, ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਲੀਡ ਰੂਬੀ ਸਹੋਤਾ ਦੀ ਦੁਬਾਰਾ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਮੈਂ ਨੰਬਰਸ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਅਪਡੇਟ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗਾ। ਪੈਨਲ ਮੈਂਬਰ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੌਕਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਨੰਬਰ 'ਚੋਂ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਰਨੀਤ ਜੀ ਕੁਛ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵੋਟਸ ਨੂੰ ਟੇਕ ਫॉर ਗ੍ਰਾਂਟਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਬਰੈਂਪਟਨ ਇਜ਼ ਸ਼ੋਇੰਗ ਕਲੀਅਰਲੀ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਜ਼ੂਅਲ ਟੂਲ ਹੈਗਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਟੂਲ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੂਮ ਆਊਟ ਕਰੋ ਤਾਂ ਯੂ ਕਲੀਅਰਲੀ ਸੀ ਅ ਟ੍ਰੈਂਡ that suburban votes cannot be taken for granted. The Conservative Party has made big inroads in the suburban vote. ਜਿੱਦਾਂ ਅਰਬਨ ਸੈਂਟਰ ਆਪਾਂ ਵੇਖਿਆ ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਵੇਖਿਆ, we saw it in Quebec. The urban vote has gone to the Liberals, but the Conservative voters where crime, affordability, housing are big problems. Conservatives have made big inroads. ਆਪਾਂ ਵੇਖਿਆ ਸਾਰੀ ਗੱਲ। 2 ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਬਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ, ਬਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ। ਮੈਂ ਡਿਜੀਟਲ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਫੀਲਡ ਆ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਕੱਢੀ ਸੀ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਟੌਪ 10 ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੈਸੇ ਖਰਚ ਕੀਤੇ ਆ ਡਿਜੀਟਲ ਐਡਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਦ ਨੰਬਰ 1 ਲੇਡੀ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ ਉਹ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ $15,000 ਡਾਲਰ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੈਸਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਇਆ ਐਜ਼ ਪਰ ਅਵੇਲੇਬਲ ਡਾਟਾ।
that clearly tells you that she invested the money and the time to get her message, because she was a new candidate going against Sonia Sidhu. It's a big fight, and she spent the money to make herself known. And I think the dividend we see so far, it's paying off. ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਬੜਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਅਪਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਨਾ ਇਸ ਵਾਰੀ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਸਪੈਂਡ ਦੀ ਜਦ ਗੱਲ ਛਿੜੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਡੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਦੁਖਤੀ ਰੱਖ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਮੀਡੀਆ ਸਪੈਂਡ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕਾਰਪੋਰੇਟ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਤਾਂ ਜੇ ਮੋਰੇ ਇਟਾਲੀਅਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਤੇ ਇਟਾਲੀਅਨ ਹੋਵੇ, ਗ੍ਰੀਕ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਹੋਵੇ, ਅਸੀਂ $100 ਵਰਥ ਪ੍ਰੋਡਕਟ 'ਚ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਇਟਾਲੀਅਨ ਗ੍ਰੀਕ ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਯਾਰ ਠੀਕ ਹੈ ਕੰਮ ਵਧੀਆ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਗਿਵ ਅਸ ਸਮ ਬੋਨਸ। ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇੰਡੀਅਨ ਦਾ ਸਟਾਈਲ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਆਪਣਾ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ 8 out of 10 ਟਾਈਮ, ਨਾਟ 10 out of 10 ਟਾਈਮ, 8 out of 10 ਟਾਈਮਸ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਕਹੇਗਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਅਨ ਮੀਡੀਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਟਸ ਵਰਥ $100, ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ $10 ਦੇ ਦਿਓ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਾਰ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਲਵਾਂਗੇ, they were offering us X amount of dollars, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ spend somewhere else, you are not respecting us, we don't need your money. ਇਹ first time 25 years ਸਾਡੀ ਟੀਮ, ਬਿਕੋਜ਼ ਬਈ ਹੁਣ ਗਰੁੱਪ ਬੜਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕਿ they can take that। ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੇ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੂੰ X amount of dollar ਆਫਰ ਕੀਤੇ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵਾਟ ਐਵਰ ਦੇ ਵਰ ਆਫਰਿੰਗ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੋ ਸਰ ਦੇ ਵਾਂਟਡ ਅ ਪੈਕੇਜ, ਉਹੀ $100 ਦਾ ਪੈਕੇਜ ਚਾਹੀਦਾ, ਦੇ ਵਰ ਸੇਇੰਗ $10 ਦੇਣੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਮੈਂ ਔਰ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਸਪੈਂਡ ਕਰ ਦਿਓ, ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਬਿਕੋਜ਼ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੱਧ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਔਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰ ਦਿਆਂ ਕਿ ਉਹ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੀ ਕੀ ਹਾਲਤ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਜਾਓਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕਈ ਬੰਦੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੀ ਅਸੀਂ $10 ਦੇ ਕੇ $100 ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਵਾ ਲਈਏ, ਨਿਚੋੜਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਜਿੱਥੇ। ਅੱਛਾ ਆਪਣੇ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿਜ਼ਨਸ 'ਚ ਗਏ ਨੇ, ਟਰੱਕਿੰਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਬਿਜ਼ਨਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ, ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇੰਨੇ ਸਕੁਈਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਉੱਥੇ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਦੀ। ਦਿਸ ਇਜ਼ what most of our people do, but anyways media spend ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰਦਾ, ਯੂ ਰਾਈਟ, ਡਿਜੀਟਲ ਮੀਡੀਆ ਸਪੈਂਡ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਹੋਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਲਿਬਰਲਸ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ 55+ ਤੋਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡੈਮੋਗ੍ਰਾਫਿਕ ਹੈ, ਇਹ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੀਵੀ ਵੀ ਦੇਖਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਪ੍ਰਿੰਟ ਵੀ ਪਿਕ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਡੈਮੋਗ੍ਰਾਫਿਕ ਅੱਜ ਵੀ ਅਖਬਾਰਾਂ ਪੜ੍ਹਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਅਖਬਾਰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਅੱਜ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਅਖਬਾਰਾਂ, ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ ਅਖਬਾਰ ਰਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਰਾ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਪਿਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨਾਟ ਈਵਨ ਅ ਸਿੰਗਲ ਕਾਪੀ ਕਮਸ ਬੈਕ, ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾਟ ਈਵਨ ਅ ਸਿੰਗਲ ਕਾਪੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਵੀਰਾਨਾ 24/7 ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਇੰਨਾ ਕੁ ਰਿਸਪੌਂਸ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਰੇਡੀਓ ਸਰ ਢਿੱਲੋਂ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਰੇਡੀਓ ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ 8 AM ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਨੇ। ਕੈਨ ਯੂ ਇਮੈਜਿਨ ਕਿ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਸ਼ੋਜ਼ ਮੇਰੇ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਵੀ ਕੀਪ ਔਨ ਗੈਟਿੰਗ ਕਾਲਸ, ਮੇਰਾ ਸਕੈਜੂਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ 8 AM to 2 AM ਲਾਈਵ, ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਟਾਈਮ 2:30 ਵੀ ਗੋ ਓਵਰ ਟਾਈਮ, 2:30 ਕਾਲਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। This is the interaction that we receive every single day. ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੰਨੀ ਵਧੀਆ ਅਖਬਾਰ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਪਿਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੁਝ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ, ਮੈਂ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਆ ਲੈਣ ਦੋ ਸਾਰੇ ਫਿਰ ਦੱਸਾਂਗਾ, ਚਾਹੇ ਕਲੋਜ਼ ਵੀ ਹੋਣ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਾਮ ਲੈ ਹੀ ਦਿੱਤਾ, ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਜੀ, she strategized her campaign very well. She did a good media spend on digital as well as traditional media. She did a good media. ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਵੀ ਐਡ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦਾ ਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਐਡਵਰਟਾਈਜ਼ ਕਰੀ ਆ, ਉੱਥੇ ਪੋਲੀਅਰ ਦੀ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹ। ਹਾਂਜੀ, ਪੋਲੀਅਰ ਦਾ ਮੀਡੀਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਆ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਅਨਬਲੀਵੇਬਲ ਸੀ ਜਿੰਨਾ ਸੁਦੀਪ ਕੰਗ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਡ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਪੂਰੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ। ਮੈਂ ਵਾਚ ਕਰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਬਿਲਕੁਲ, ਪਰ ਐਨੀਵੇਜ਼ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਜਿਹੜਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ, ਵੈਨ ਫੋਰਡ ਕੇਮ ਟੂ ਆਰ ਸਟੂਡੀਓ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਯੂ ਆਰ ਇਨ ਮੈਜੋਰਟੀ ਰਾਈਟ ਅਕ੍ਰੋਸ ਓਨਟਾਰੀਓ, ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਯੂ ਆਰ ਇਨ ਮਾਈਨੋਰਟੀ। ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ 3 ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤੀਆਂ ਸੀ 2018 ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਤੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਈਨੋਰਟੀ ਸੀਗੇ, 3 ਸੀਟਾਂ NDP ਕੋਲ ਸੀਗੀਆਂ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਔਰ 2 ਸੀਟ ਸੀਗੀਆਂ PC ਕੋਲ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਐਲਾਨ ਕਰ ਗਏ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਮਾਰਕ ਕਾਰਡੀ ਇਜ਼ ਇਲੈਕਟਡ ਫਰੋਮ ਨੇਪੀਅਨ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਬਟ 160 146 ਮੈਂ ਲੋਕਲ ਨੰਬਰ ਸੇ ਹੋਰ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ ਥੋੜੀ। ਹਾਂਜੀ ਗੋ ਹੈਡ ਹਸਨੀ ਜੀ। Again, myself and Harneet founded a campaign strategy conference where we have seen this on the ground. I have campaigned for 20+ years. I think, look, what you're doing today and what you've been doing is you are innovating into the space, but I want to make very clear, if you do not have a digital campaign, you will not be a winner. If you do not understand that you can connect through IPTV,
You can connect directly to voters. You can target them onto their phone. I can buy space on your phone without your social media. If you do not understand that this is what's happening, you are not going to be a successful candidate, and the spend is much less. So I know these are like very complicated things, but ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੁਣ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦਾ ਕੈਂਪੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, it's almost like ਨਵੀਂ ਦੁਨੀਆ ਆ ਗਈ. Like you just cannot explain it. And again, I'm not trying to plug our show, which I probably am, but I just want to say to everybody that, you know, there's a lot happening. I think some of the media are picking this up. I think you are figuring it out, but it's going to be more about a lot more transparency and accountability about who are you hitting? Where's your audience? How can we get to them? How do we connect with them? How can you show us the feedback and data? And so I think, you know, it's a good conversation. We're going to continue to have it. But again, these races are still in the early goings here. We'll keep an eye on it. But, you know, we'll keep interest here. Sir, 156, 151. Yeah, exactly. Yeah. There is next. Very interesting. This is getting Exactly. very, We might be Yeah. going to a party after this. So where is this difference coming from? Where is this difference coming from? It'll be quite interesting to watch. Actually, this difference is coming from Ontario. This difference is coming from British Columbia, BC as well. BC ਦੇ ਵਿੱਚ it's all. I want to show on full screen BC ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਮੈਂ. It's orange and blue for now. Look at the BC number. BC. Yeah. BC red ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਕਿਤੇ ਵੀ. These numbers are coming from BC, British Columbia, very early for now. But British Columbia, if I'm showing you on full screen right now, from Fort Nelson, Fort John, Williams Lake, all these areas, Richmond. ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਜ਼ੂਮ ਇਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਨੇ. ਆਪਾਂ ਡੈਲਟਾ ਵੀ ਵੇਖ ਲਈਏ. ਡੈਲਟਾ ਉਹੀ ਦੇਖਣ ਲੱਗਾ Delta start ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਹਲੇ start ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ. ਹਜੇ ਸਟਾਰਟ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਅਜੇ ਆ ਜਾਏਗਾ ਉੱਥੋਂ ਵੀ. ਬਟ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਲੁੱਕ ਐਟ ਥੀਸ ਨੰਬਰਸ. ਜੇ ਇੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੈੱਡ ਮਿਲਣਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ. ਵੈਨ ਯੂ ਗੋ ਟੂਵਰਡਸ ਸਮ ਰਾਈਡਿੰਗਸ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਜਾਓਗੇ, ਲੈਂਗਲੇਜ ਜਾਓਗੇ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੈੱਡ ਮਿਲੇਗਾ. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਥੋੜਾ ਜੀ ਹੋਰ ਡੀਪ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆ, ਜ਼ਰਾ ਇੱਧਰ ਦੇਖਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ. ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਕੁਝ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੈੱਡ ਵੀ ਮਿਲਣੀਆਂ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ. ਵੈਂਕੂਵਰ ਕਾਦਰਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਰੈੱਡ ਹੈ ਇੱਥੇ. ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰੈੱਡ ਹੈ. ਸੋ ਕੁਝ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਰੈੱਡ ਹੈ. ਬਟ ਓਵਰਆਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਥਿਤੀ ਦੇਖੋ ਤੇ ਬਲੂ ਥੋੜਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ. ਕੈਮਲੂਪਸ ਇਹ ਸਾਰਾ ਏਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਸ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਲੂ ਮਿਲੇਗਾ. ਔਰ ਕੁਝ ਏਰੀਆਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਔਰੇਂਜ ਵੀ, NDP ਵੀ ਠੀਕ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਤੇ. we are seeing that as well. So ਇਹ ਸਥਿਤੀ ਹੈ ਜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ. ਮੈਂ ਓਵਰਆਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੀ ਸਾਰੀ ਸਥਿਤੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਰਿਹਾ. ਬਟ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ. ਸਰੀ ਦੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਹਜੇ ਨੰਬਰਸ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸਰ ਉੱਥੇ ਨਾ. ਅਸੀਂ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰੀ ਦੀ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਆਏ. ਬਾਕੀ ਸਰੀ ਨਿਊਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਖ ਧਾਲੀਵਾਲ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ. ਹਲੇ ਬਹੁਤ ਅਰਲੀ ਆ, 8 ਪੋਲਸ ਆਏ ਨੇ. ਬਟ ਉੱਥੇ ਸੁਖ ਧਾਲੀਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੀ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ. ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਕੇ ਸਰੀ ਸਾਊਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜੇ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ. ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜੇ ਫਲੀਟਵੁੱਡ ਪੋਰਟਕਲਸ ਇੱਥੇ ਦੇਖੀਏ ਗੁਰਬਖਸ਼ ਸੈਣੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਹਲਕੇ ਜਿਹੇ ਅੱਗੇ ਨੇ. ਇੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਹੈ. ਬਟ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਨੰਬਰਸ ਨੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਰਕ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ. BC ਔਰ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੇ ਨੰਬਰਸ ਨੇ ਫਰਕ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਜੀ. BC ਔਰ ਓਨਟਾਰੀਓ, these are the two areas which are making a lot of difference. ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਫੋਰਨ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲਈ ਕਿਊਬੈਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੈ ਜਾਵਾਂ. ਕਿਊਬੈਕ ਬਲੂ ਦੇ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ. I'm not Before you leave BC, Ymedia, I think it's interesting just to point out, pull up Burnaby Central for us right now. Yeah, we can come back. Okay. No, I was going to say pull up Burnaby Central. It's interesting. Jagmeet Singh is trailing. He's third in his own riding right now. Yeah. Jagmeet Singh ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆ. Very early to say anything, but Jagmeet Singh ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਆਪਣੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ. Yeah, he's trailing both the Liberal and the Conservative in his own riding right now. Yes. ਨੈਸ਼ਨਲ ਨੰਬਰਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜੀ ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਨੈਸ਼ਨਲ ਨੰਬਰ ਬਿਲਕੁਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. ਬਿਲਕੁਲ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਏ ਨੇ. ਪਹਿਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਤੇ ਸਾਰੇ ਵਾਪਸ ਜਾਈਏ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੋਅ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ. ਹਾਂਜੀ. ਲੈਟਸ ਪ੍ਰੈਡਿਕਟ ਦ ਨੰਬਰਸ ਅਗੇਨ. ਜੇ ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਕਹਿਣਾ this is going to be a majority government. Yeah, 154. Or this is going to be a comeback and we're all going to say that Jenny Byrne is the best organizer in the country. Let's get back to that question one more time. I agree. ਬੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਹਰਨੀਤ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕੁਐਸਚਨ ਸ਼ੁਰੂ ਚ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਦੁਬਾਰਾ ਸਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੇਮ ਕੁਐਸਚਨ ਸਾਰੇ ਪੈਨਲਿਸਟ ਦੁਬਾਰਾ ਪੁੱਛ ਲੈਣੇ ਇੱਕ ਵਾਰ. ਹਾਂਜੀ, ਸਾਰੇ ਪੈਨਲਿਸਟ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਪੁੱਛ ਲੈਣੇ ਆ ਜੀ. ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਖੜਾ ਮਾਮਲਾ? ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਆ ਕੋਈ ਨੰਬਰਸ ਆਪਣੇ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇਗਾ? ਤੁਸੀਂ ਲਿਬਰਲ ਮੈਜੋਰਟੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ. ਲਿਬਰਲ ਮੈਜੋਰਟੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ. Acha? Yes, Jepal sir, you want to change your numbers, or what do you think right now? I don't know you're allowed to change your numbers. I think once you say the number, you got to stick by your number. So I may go down looking like a fool, but I'm going to stick by my number. Okay, sure, go ahead. I said it'll be a Liberal majority slim, but I'm actually taking my words back. Okay. I think they might still win, but it's going to be a close night, and there could be some big upsets. So I'm actually very hopeful. This is going to be a long party for all of us.
wow, very interesting. So वो कह रहे हैं कि जी हुन change का, हाँ जी, go ahead, हसनीत जी. Yeah, so I'm just searching a few things. I want to remind voters that the record 7.3 million votes that were counted in the advance will not be counted until the very end. So I'm going to hold my tongue. I'm not going to say anything yet. But again, these numbers are going to continue to shift. Again, we're very early in the reporting here. I want to keep everybody in the studio calm. We have already had major networks confirm that there will be a Liberal government. What kind of government? No one said that yet. So let's just keep an eye on it. But again, we have to still count a record 7.3 million votes that could change a number of these numbers very quickly in a second. So they count at the end? At the end, when it's all done. And do we know anything? I've been meaning to ask this question of both you and Harneet both. Do we know anything about the demographics of the people, generally speaking, who vote in the advanced polls? Older. Which we know is likely to vote Liberal. We're again. I don't want to. I'm not asking you to predict. I'm just asking you to cite previous trends. That's correct. We also have. I'll show you the graphic soon. We also have the 10 ridings which cast the maximum number of votes in the early ridings. Including Carlton at the number 1. Carlton is the number 1. Carlton is number 1. Mark Carney is number 3. So Carlton is number 1. We'll show you that out of the 7.3 million, these are the 10 ridings it showed. But another interesting point that I want to share, 91 candidates in the riding of Fear Paul. So that is also going to come towards the end, I guess. I don't think so it's going to come that early. As you were mentioning, 7.3 million also, quite late in the night today, and his riding as well, quite late in the night. So we've all been saying it's going to be a big late night for all of us. Gurdeep ਢਿੱਲੋਂ ਜੀ, ਮਾਮੂ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਧੜਕਣਾਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੀਆਂ ਸਰ? ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਜੀ, ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਬਣਨੀ ਹੈ। ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਅਜੇ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਜਿਹੜੇ ਉਧਰੋਂ ਵੀ ਆਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਆ, ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਗਰਮ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਆ ਰਹੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਜੀ ਕ੍ਰਾਈਮ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੂਰਅੰਦੇਸ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋਚਿਆ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਬਾਰੇ, ਕੈਨੇਡਾ ਸਟਰੋਂਗ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਅਜੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਵੀ 200 ਦੇ ਲਾਗੇ ਛਾਗੇ ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਏਗੀ ਸਰਕਾਰ ਲਿਬਰਲ ਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ। Vijay, what do you want to say looking at the numbers right now? Suddenly we see 158, 148. I mean, just as we were thinking the Liberals, I mean, they're going to touch 172, but here we are, they are still at 158, and the Conservatives, who were trailing far behind in 130s, they've suddenly moved up to 148. What do you have to say? Yeah, I think in addition to what my colleague's saying about the advanced polls, we should also keep in mind it's 11:30 Eastern time. Mountain time polls just closed, right? So King Vaughan winner has been declared. King Vaughan, Scarborough North as well. Now I think Ymedia has started calling some winners now. But please go ahead. Yes. Bill Blair, he's a winner there. Yeah, please go ahead. Yes. Congrats to those candidates. Yes. Yeah. So I was saying we anticipated a surge for the Conservatives with Alberta polls closing. So it does make sense that we see this tightening of the gap here. But you know, as folks mentioned, let's see advanced polls. I'm still sticking with my prediction. Oh, Sean Fraser won. Oh, Sean Fraser won. Yeah, from Central Nova, he won it. Yeah. Oh, okay. This was the riding. It's a good comeback. Yeah, very good comeback there. And once again, guys, we want to visit the Brampton ridings. If we could show that on full screen right now. Yeah. So Brampton ਦੀਆਂ ridings ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ full screen ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਦਿਖਾਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ Brampton ਵੱਲ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ। Brampton ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ Brampton ਈਸਟ ਤੋਂ, ਔਰ Brampton ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਇਜ਼ ਨਾਓ ਇਨ ਲੀਡ Brampton ਈਸਟ। ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ, ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਇਜ਼ ਨਾਓ ਇਨ ਲੀਡ ਰਾਈਟ ਨਾਓ। ਔਰ Brampton ਨਾਰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜੇ 28 ਆਊਟ ਆਫ 175 ਆਏ ਆ। ਰੂਬੀ ਸੋਹਤਾ ਉੱਥੇ ਲੀਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਸਲਿਮ ਲੀਡ ਹੈ 2637 2605। ਇਹ ਬਹੁਤ ਸਲਿਮ ਲੀਡ ਹੈਗੀ ਹੈ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲੀਡ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ 4597 400 ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ 3 to 400 ਦੀ ਲੀਡ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ। ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਹਜੇ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਨੇ। ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ਿੰਗਲੀ ਹੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਵੈਰੀ ਵੈਲ ਅਪ ਅੰਟਿਲ ਨਾਓ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇੱਥੇ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਇੰਨਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਔਰ ਬਹੁਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੈਟੇਜਿਕ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉੱਥੇ ਕੰਪੇਨਿੰਗ ਵੀ ਕੀਤੀ ਆ। ਚਾਹੇ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਦੀ ਕਰੀਏ, ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਇੰਨੇ ਡੈਡੀਕੇਟਡ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ ਮੈਸੇਜ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਔਰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਗੁੱਡ ਫਰੈਂਡ ਹੈ ਔਰ ਆਪਣੇ ਕਾਲਰ ਨੇ ਉਹ ਪਰਮਜੀਤ ਚਾਹਲ ਸਾਹਿਬ, ਔਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜੀ ਸਾਡੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ ਫੋਨ ਕਾਲ ਅਜੇ ਵੀ ਕਰਕੇ ਵੋਟਾਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਉਹ ਪਰਸੋਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਲਗਾਈ ਜਾਂਦੇ ਆ ਵੀ ਚਾਹੇ ਲਿਬਰਲ ਮੈਜੋਰਟੀ ਬਣਾ ਲਓ, ਕੁਛ ਬਣਾ ਲਓ, ਇਹ 2 ਰਾਈਡਿੰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ MP ਆ ਉਹ ਬਣਨੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਐਂਡ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਫ ਦੈਟ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਯੂ ਕੈਨ ਕਲੀਅਰਲੀ ਸੀ
on the screen. ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦੱਸੂਆਂ ਕਿ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਚਲਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੰਮ ਔਰ ਇੱਧਰ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਕਿੰਗ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੈਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਡਿਕਲੇਅਰਡ ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਹੈਜ਼ ਵਨ ਮੁਬਾਰਕ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਲੋਸਟ ਮੁਬਾਰਕ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਲੋਸਟ ਸੋ ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਜੀ ਵਿਨਰ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬੈਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਯੈਸ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਸਟਰੋਂਗ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਕਿਨ ਫਿਲਹਾਲ ਅਜੇ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੰਬਰਸ ਨਹੀਂ ਆਏ ਸਿਰਫ 2 ਆਊਟ ਆਫ 227 ਸੋ ਇੱਥੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਅਜੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਮਿਲਟਨ ਵੱਲ ਰੁਕ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਮਿਲਟਨ ਦੇ ਹੁਣ ਨੰਬਰਸ ਆਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮਿਲਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਗਿਲ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ ਆਊਟ ਆਫ ਦਾ 50 ਪੋਲਸ ਆ ਗਏ ਨੇ 199 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਰਮਗਿਲ ਵਧੀਆ ਲੀਡ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ 4556 ਸੋ ਪਰਮਗਿਲ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਿਲਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਗੀ ਲੀਡ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਓਕਵਿਲ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਲੇਕਿਨ ਟਫ ਫਾਈਟ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਰੌਨ ਸ਼ਿੰਜ਼ਰ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਨੀਤਾ ਅਨੰਦ ਜੀ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਗੈਟਿੰਗ ਰੈਗੂਲਰਲੀ ਅ ਟਫ ਫਾਈਟ 194 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 85 ਇੱਥੇ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਅਨੀਤਾ ਅਨੰਦ ਜੀ ਨੂੰ ਟਫ ਫਾਈਟ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮਿਲਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਜੇ ਓਵਰਆਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਈਦਰ ਰੈਡ ਔਰ ਲੀਨਿੰਗ ਟੂਵਰਡਸ ਰੈਡ ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਲਿਬਰਲ ਵੱਲ ਜਾਂਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਓਕਵਿਲ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਸੀਟਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਓਕਵਿਲ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਸੀਟਾਂ ਰੈਡ ਵੱਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਲਿਬਰਲ ਮਿਲਟਨ both the seats towards the conservative it's only Brampton and consistently Brampton South ਦੀ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ Brampton South ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸੁਭਦੀਪ ਕੰਗ ਕੰਸਿਸਟੈਂਟਲੀ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ 4597 and 4205 ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਤੋਂ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਲੀਡ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਮਤਲਬ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਅਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੋਂ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ after Navdeep Bains if there has been regularly someone who's been there in the cabinet it is Kamal Khera Definitely. Even ਜਿਹੜੀ or Anita Anand ji she came late that's why I'm not talking about her right now Anita Anand ji she came late out of all this ਜਦੋਂ ਦੇ ਆਏ ਨੇ she's been as a rookie MP she became the cabinet minister and she ever since Anita Anand ji has also been the cabinet minister but one of the longest candidates for the longest time it has been Kamal Khera ਔਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਜੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੀਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ 72 out of 30 more than half ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ more than half polls have been reported in this riding for Kamal Khera and Amarjeet Gill more than half has been reported Amarjeet Gill ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ this could be the upset of the night upset ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ if Kamal Khera loses yes this could be the upset of the night go ahead Yeah, I just want to make clear again record number of ballots were counted in the advance. If the margins remain the way they are, you will see changes in these margins because they will most likely they are going to have more votes. And if the lead is not 1,000 or 2,000, you're going to see that change just with a snap of a finger. We'll be shocked here in the studio. We will see it, but I just want to keep everybody tempered. The results are coming in. I understand that the advance have been counted, but they're going to gradually put them in. So I don't know how that's working from Elections Canada. It's a new thing this year. They wanted to count it in advance, but they still want to hold it until after the vote counting is done, regular votes. So we're still going to see something come up here, but I just want to remind the audience that we're in real time like you. We're doing our best to keep track. We're just as excited as you are, and again, we're trying our best to give you as much info as possible from the studio. ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬੇਰਾ ਹਾਰ ਗਏ ਨੇ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਬਿਗ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਖਬਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬੇਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੰਬਰਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬੇਰਾ ਗ੍ਰੈਗ ਸੁਬੇਰਾ ਦੇ ਬ੍ਰਦਰ ਬਹੁਤ ਹਾਈ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਮੈਂ ਨੰਬਰਸ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬੇਰਾ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਹਾਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਖਬਰ ਹੈ ਜੀ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਬਿਕ है जी काफ़ी और फ़र्क भी बहुत बड़ा बिग डिफरेंस ना आ रहे हैं दिस इज लाइक वॉन तो एक स्टेटमेंट दे रहा है जी इस वेले वॉन इज गिविंग अ स्टेटमेंट No, but just to be clear, again, come back to this one. In the national polling and the regional polling, York region was within 2%. So we're not stunned and shocked. This is exactly what we were looking at seeing. Peel is a different story. York was less than a 2% difference regionally. So again, remember I explained this on a couple of shows already. We have the national number that is close. The regional number was about 7 or 8, even 6 in some place, 6 and 5. So we want to keep watching it. But again, remember the Conservatives had their rally here in Vaughan. They were here. They came here multiple times. So they must have seen something that they could take advantage of, and it looks like they took advantage of it there. मैं एक मिनट ਲਈ ਫੁੱਲ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਰਾ ਸਕਰੀਨ ਦਿਖਾਣਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਫੁੱਲ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਫ ਯੂ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦ ਫੁੱਲ ਸਕਰੀਨ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦੇਖੋ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਨੇ ਦੋਨੋਂ ਸਕਰੀਨਸ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਜ਼ਰਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਲਈ ਅਸੀਂ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਨਿਊ ਟੈਕਸਵੈਥ ਗਲਨਬਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕਾਟ ਡੇਵਿਡਸਨ ਇੱਥੇ ਜਿੱਤ ਗਏ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਥੱਲੇ ਆਈਏ ਕਿੰਗ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਕਿੰਗ ਵੌਨ ਐਨਾ ਰੋਬਰਟਸ ਜਿੱਤ ਗਏ ਵੌਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਦੱਸ ਕੇ ਹਟਿਆ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਫਰਮ ਵੌਨ ਫ੍ਰੈਂਚੈਸਕੋ ਸੁਬੇਰਾ ਹਾਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ
ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਮਾਈਕਲ ਗੁਲਿੰਗਮਿਨ ਇਹ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਵੌਨ ਵੁਡਬ੍ਰਿਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਕੁਆਇਟ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉੱਪਰ ਆਪਣੇ ਕੈਲੇਡਨ 'ਚ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕਾਫੀ ਹੈ ਡਿਫਰੈਂਟ ਕੈਲੇਡਨ। ਕਾਈਲ ਸੀਬੈਕ ਵਨਸ ਅਗੇਨ ਹੀ ਹੈਜ਼ ਵਨ, ਕਾਈਲ ਸੀਬੈਕ ਹੈਜ਼ ਵਨ। ਔਰ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਹੋਰ ਉੱਪਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿਮਕੋ ਗ੍ਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਜਸਲੀਨ ਬੈਂਸ ਸੀਗੇ NDP ਵੱਲੋਂ ਔਰ ਬ੍ਰੈਨ ਮੋਰਨੋ ਸੀਗੇ ਆਪਣੇ ਲਿਬਰਲ ਵੱਲੋਂ, ਔਰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਟਫ ਫਾਈਟ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਜੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ ਇਹ ਮੋਸਟਲੀ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਏਰੀਆ, ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਨੋਨ ਐਸ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ। ਜਦੋਂ ਈਵਨ ਸਾਡੀ ਟਰੂਡੋ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਈਵਨ ਕੈਲੇਡਨ ਹੈ ਨਾ, ਇਟ ਵਾਸ ਸਟਿਲ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ। ਸੋ ਆ ਜਿਹੜਾ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਫਰਕ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ, NDP ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੀਟ 416 ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਜਰ ਲਾਸ ਹੈ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ 4-5 ਸੀਟਾਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਾਊਨਟਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਡਾਈਨਾ ਵਾਲੀ ਜਾਂ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡੈਵਨਪੋਰਟ ਉਹ ਏਰੀਆ ਆ, ਉੱਥੇ NDP ਕੋਲ ਸੀਟਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ। ਉਹ ਇਸ ਵੇਲੇ 416 ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਬਰਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੋਟ ਸ਼ੇਅਰ ਆ ਉਹ ਵਧੀਆ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਜਿਹੜੇਗਾ ਉਹ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਆਈਦਰ ਦੇ ਆਰ ਲਾਈਕ tending towards like winning those seats, or they have won, some of them they have won those seats. So in like major upset in 416 is the NDP party. Like I don't see any seat that's coming to NDP party in 416, right? So but Liberal is gaining those seats in 416. So ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ। ਔਰ ਆ ਨੰਬਰਸ ਜਿਹੜੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਆ, ਦੇ ਆਰ ਨਾਟ ਚੇਂਜਿੰਗ ਮੱਚ। ਮੈਂ ਆ ਥੱਲੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ 157 149, ਦੇ ਆਰ ਪ੍ਰੀਟੀ ਮੱਚ ਸਟੇਬਲ। 2-3 ਸੀਟਾਂ ਦਾ ਹੀ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿਤਿਓਂ ਵੀ ਹੁਣ। ਲਾਈਕ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨਾਟ ਮੱਚ ਰੂਮ ਇਸ ਵੇਲੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆ ਬਈ, ਅਜੇ ਵੀ ਆਮ ਪ੍ਰੀਟੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਵੀ ਸਾਡੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੂਗੀ, ਬਟ it can be ਜਿਹੜਾ ਆ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਬਈ, it may be again minority ਸਰਕਾਰ, which is I don't know, like you know, as well a nation needs majority ਸਰਕਾਰ। Yes, ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ NDP ਸੀਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਰਿਹਾ, ਬਟ I think this is the picture of the nation as well. If I could call this riding, I won't call it a bellwether riding, maybe a reflection of the nation what is happening, but a bellwether riding for this particular election। मैं क्यों कह रहा हूँ bellwether riding for this election? Hamilton Centre ਤੇ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਹੈਮਿਲਟਨ ਸੈਂਟਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਤਾਂ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦ ਨੰਬਰਸ ਦੇਅਰ। ਹੈਮਿਲਟਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਹੁਤ ਕਲੋਜ਼ ਨੇ ਨੰਬਰ, 2700 2567, ਬਟ ਮੋਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟਲੀ ਹੈਮਿਲਟਨ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਮੈਥਿਊ ਗ੍ਰੀਨ 2293। numbers are very close right now, 45 reported out of the 227, but if you so that means this close a clear picture ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੈਮਿਲਟਨ ਸੈਂਟਰ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ NDP ਦੀ ਵੀ ਸਟਰੋਂਗ ਰਾਈਡਿੰਗ ਹੈ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ। Sorry, go ahead, Vijay, you wanted to say? This, I think, just confirms the hypothesis that this is a two-horse race. Yep. Matthew Green's seat, actually, like being at threat, I think is a big indication of what the electorate's feeling. I mean, getting into the trades belt and picking up seats. मैं कहूँगा कि Conservative Party ने जड़े inroads किए in this riding, and again going back to we talked about the polls in King Juan, we talked about the polls in Juan, but Francesco Sorbara losing is a big thing. You can turn it around in data. But the fact that he was a sitting MP and this looks like a majority Liberal vote share wave, I still believe that is a big upset which the Conservatives have already done. कोई upset Brampton च होंदी कि नहीं होंदी वो ਆਪਾਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਅਗਲੇ 1-2 ਘੰਟੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਊਗਾ, but overall I think there has been some big upsets in this race, which is a lesson to all the parties. The Brampton ones are starting to close. It's worth taking a look right now. The Brampton South is now neck and neck. Sonia Sidhu's climbed back in rather. They're both at obviously a dead heat with Sukhi Khan. I actually want to go to center. Again, two young campaigns fighting it out, absolutely fighting it out. But we have Amandeep Sodhi still in the lead and building a lead. This young lady doesn't stop. She knocks on doors and she is giving a run for the money. I had Brampton Center to be maybe a possible Conservative pickup or hold, and I am actually just watching this right now and seeing this. She is building momentum, folks. And Amarjeet Gill is building momentum. Amarjeet Gill, Kamal Khera is losing by, you know, big mark. Interesting. That's an interesting one. That's an interesting upsets. 3.5%. It's the yin and yang of the balance. ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੈ ਗਈਆਂ 10174 ਐਂਡ ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਨੂੰ 9484। Wow. 9484 yes, that's a gap. 100 ਹਾਂਜੀ ਤਕਰੀਬਨ 700 ਵੋਟ ਤੋਂ ਵੱਧ 700 ਵੋਟ ਦਾ ਫਰਕ ਪਾ ਗਿਆ ਜੀ। It's also be noted. ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਇਸ ਵੇਲੇ 700 ਵੋਟ ਤੋਂ he's winning by 700 votes. ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਜੀ ਤੋਂ ਲੀਡ ਕਰ ਰਿਹਾ 700 ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ। ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਜੀ ਇਹ। Kamal Khera is the Minister of Health, of course, and she is a powerhouse fundraiser for the Liberal Party. So that's a massive upset. ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਕਾਫੀ ਬੜਾ ਅਪਸੈਟ ਜੇ ਹੁੰਦਾ ਹਜੇ ਐਂਡ ਰੂਬੀ ਸਹੋਤਾ ਜੀ ਉੱਤੇ ਆਏ ਆ ਬਟ ਓਨਲੀ ਬਾਈ 68 votes 78 votes।
Ruby Sota ji, she got 5,095, and Amandeep Jaji, he got 5,017. Yeah, but it's worth also noting that she was trailing for a while. Exactly. So this is trending in the right direction for her. ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਮਾਈਂਡ 'ਚ ਫੌਰਨ ਇੱਕ ਵਰਡ ਆ ਗਿਆ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਲਈ ਕਿ ਕੀ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਐਟਲੀਸਟ ਦੇयर इज अ फाइट बीइंग पुट अप इन ब्रैम्पटन ਮੇਰੇ ਮਾਈਂਡ 'ਚ ਫੌਰਨ ਇੱਕ ਵਰਡ ਆਇਆ ਬਟ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆਈ ਡੋਂਟ ਟੂ ਡਾਇਲੂਟ ਐਨੀਵਨਸ ਓਪੀਨੀਅਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਰੀਜ਼ਨ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਲੈਣੇ ਆ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਐਟਲੀਸਟ ਫਾਈਟ ਤਾਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਸੀਇੰਗ ਅ ਫਾਈਟ ਇਨ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵਾਈ ਆਰ ਵੀ ਵਿਟਨੈਸਿੰਗ ਦਿਸ ਫਾਈਟ ਕਿਉਂ ਐਸਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਟ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਹੀ ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੀ ਵੈਸੇ ਆਪਾਂ ਦੋਨੋਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਆਏ ਕੈਨੇਡਾ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਆਏ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਕਦੇ ਵੀ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਲੀਅਰ ਮੈਜੋਰਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਇਸ ਵਾਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੋ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਇਸ ਵਾਰੀ ਫਾਈਟ ਕਿਉਂ ਹੋ ਰਹੀ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ ਫਾਈਟ ਦਾ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਵਾਸ ਨੋਵੇਅਰ ਅਰਾਊਂਡ ਜਿਹੜੀ ਫਾਈਟ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਇਟਸ ਗੇਨ ਆਫ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਤਾਂ ਤੀਸਰੇ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ ਦੀ ਫਾਈਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੀ ਇਟਸ ਗੇਨ ਆਫ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਇਟਸ ਨਾਟ ਲਾਸ ਆਫ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹ 152 ਤੇ ਸੀਟ ਸੀਗੀਆਂ ਇਟਸ ਮੂਵਿੰਗ ਅਹੈਡ 160 ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਰੰਟ ਸੀਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਉਹ ਮਿਨੀਮਮ ਸ਼ਾਇਦ ਉਨੀਆਂ ਤਾਂ ਹੋਲਡ ਕਰ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵਧ ਹੀ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ ਆਈ ਸੀ ਅਪ ਦੇਖੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੇਨ ਨਹੀਂ ਵੀ ਹੋਇਆ ਫਰਮ 152 ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਾਂ 150 ਵੀ ਲਗਾ ਕੇ ਚਲੋ ਸੋ 150 ਤੋਂ ਜਾਂ 152 ਸੀਟਸ when we started the race ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਰੇਸ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ 152 ਸੀਟਸ they needed another 20 so they would expect ਕਿ ਐਟਲੀਸਟ ਜਿਹੜੇ ਇਨਕੰਬੈਂਟਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਨਕੰਬੈਂਟਸ ਨੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਇਨਕੰਬੈਂਟ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਅਦਰ ਦੈਨ ਦ ਨਿਊ ਰਾਈਡਿੰਗ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਦੇ ਡਿਡਨਟ ਚੇਂਜ ਐਨੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸਮਝ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੰਫਰਟੇਬਲੀ ਹੋਲਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦੇ ਆਰ ਨਾਟ ਹੋਲਡਿੰਗ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਕੁਐਸਚਨ ਕਿ ਕੀ ਕਾਰਨ ਕੀ ਬਣਿਆ ਕਿ ਨਾ ਪਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਜਦਵੀਰ ਜੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਸੌਰੀ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੰਟਰਰਪਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਲਿਬਰਲ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਰ 25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੀ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਆਏ ਹੋ 25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਲਾਸਟ 25 ਇਅਰਸ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਆਈ ਹੈਵ ਬੀਨ ਲਿਸਨਿੰਗ ਜੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਉੱਪਰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਹੋਰ ਉੱਪਰ ਜਾਏਗੀ ਜੋ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਉੱਪਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਵਿਚ ਆਰ ਪਾਰਟੀ ਇਜ਼ ਅਬਾਊਟ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਲਿਬਰਲਸ because liberals are bada strong hold ਹੈ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਕਾਰਨ what is the reason ਕਿ ਐਟਲੀਸਟ ਪਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਆ ਰਹੇ ਨਾ ਐਟਲੀਸਟ there is a competition go ahead sir I think part of it is we saw it in the debates that we recorded a few weeks back and that was I think the parties selected two very different sets of issues to run on in Brampton and I do believe what if there's a learning here and why the Conservatives are making this so competitive and we may even get some upsets is because they seized on a set of issues that I don't think the Liberals had a good response for in this community, and that was that of safety and security and affordability. And I think the Liberals candidates as a whole acquitted themselves well. To your point, incumbents and many had strong track records to stand on. But I think what happened here is that the Conservatives redefined what the election in Brampton was about. I think some of them showed that they had a closer ear to the ground of what voters were looking for, and I think that's being borne out right now. They really tried to frame the issue around that of safety, security, and affordability, and we saw that in the debates we did here at the Ymedia studio. The Liberal candidates did not have strong answers to those questions, and I think if there's going to be some navel gazing after this, even if the Liberals win, as to why it's so close, I think it's a sign that they weren't paying enough attention to what the voters were looking for. Yes, Vijay, you wanted to make some point. Go ahead. I completely agree, and to add on top of that, I think we often forget that Brampton's an incredibly young city. It's one of the youngest cities in the country. Yes, and good point. We see polling, frankly, overpolls older people, folks with landlines, that sort of thing. The 18 to 40 demographic, many of whom lean conservative, young families. A lot of them live in Brampton, and I think we're seeing this sort of dynamic play out in Brampton largely because of that factor. I mean, I completely agree with what Vijay and Jayapal said. There's two kind of issues. Tariffs in the big ballot box question in this election, and where does tariff affect the most, I would say, is in Brampton with all the jobs. Let's go ahead. Sorry to interrupt, sir. So sorry to interrupt. First time I'm seeing maybe, this will change very soon. 100% this is going to be changed. But 3 all in Liberal. 3 all in Brampton, 3 for Liberal, 3 for Conservative. Wow. This is very interesting. ਇਹ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ ਐਟਲੀਸਟ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਈਟਿੰਗ ਸਿਖਾ ਰਿਹਾ ਫੁੱਲ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ 3 all ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੀ ਇਸ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਾਈਟਿੰਗਸ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਚਾਹੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਪਿੱਛੇ ਨੇ 4112 4105 for rupees ਹੋਤਾ just 7 votes but Amandeep Judge is now leading ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਰਾ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਅਗਲੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਤੇ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਕੰਸਿਸਟੈਂਟਲੀ ਲੀਡ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਆ ਲੀਡ ਨੈਰੋ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਈ ਹੈ ਇਟਸ ਅਰਾਊਂਡ 600 ਵੋਟਸ ਨਾਓ ਪਹਿਲਾਂ 700 ਸੀ ਹੁਣ 600 ਵੋਟ ਹੈ ਬਟ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ ਫਰੋਮ ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਇਨ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਲਗਾਤਾਰ ਲੀਡ 'ਚ ਹੈਗੇ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਇਜ਼ ਅਗੇਨ ਇਨ ਦਾ ਲੀਡ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਥੋੜਾ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਬਟ ਹਜੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ
ਕਿ ਲੀਡ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ, ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਕੰਫਰਟੇਬਲੀ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ। ਬੌਬ ਦਸਾਂਝ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬੌਬ ਦਸਾਂਝ ਅੱਗੇ ਸੀ, ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਵਾਂ ਕਿ ਸ਼ਫਕਤ ਅਲੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਚੈਲੰਜ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਅਮਨਦੀਪ ਸੋਢੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਲੀਡਿੰਗ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤਕਰੀਬਨ 800, ਯੂ ਰਾਈਟ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, 800 ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਲੀਡ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੈ ਤਰਨਚਾਲ ਤੋਂ। ਟੂ ਯੰਗ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਜੀ। ਐਨੀਵੇਜ਼ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਓਵਰਆਲ ਕਹਿਣਾ ਜੀ, ਓਵਰਆਲ GTA ਹੈਜ਼ ਮੇਡ ਦਿਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਦਿਸ ਆਲ ਆਈ ਕੈਨ ਸੇ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਐਂਡ GTA ਇਨ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰਲੀ GTA, ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਵਿਕਟਰੀ ਹੈ GTA ਤੋਂ ਹੋਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਸੋ GTA ਹੈਜ਼ ਮੇਡ ਦਿਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ। ਬਟ ਜੋ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ, ਹਾਂਜੀ ਸੌਰੀ ਸੌਰੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰਪਟ ਕੀਤਾ। ਗੁੱਡ। ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ, ਦੋ ਨੈਸ਼ਨਲ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈਗੇ, ਇੱਕ ਟੈਰਿਫ ਇਸ਼ੂ ਸੀਗਾ, ਉਹਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇੰਪੈਕਟ ਬਰੈਂਪਟਨ 'ਚ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਨਾਲੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਨੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਯੰਗ ਪੀਪਲ, ਰਾਈਟ, ਦ ਫੈਕਟ ਦੈਟ ਯੂ ਆਰ ਸੀਇੰਗ ਮੂਵਮੈਂਟ ਇਨ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸੋ ਕਲੋਜ਼ ਸ਼ੋਜ਼ ਦੈਟ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਯੰਗ ਪੀਪਲ ਵਾਂਟ ਚੇਂਜ। ਨਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਹਾਊਸ ਹੋਲਡ ਹੋਣ, ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਆਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਹੁਣੀ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, crime has been a big issue. ਮੈਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਦੋ ਰੈਲੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, yes, ਦੋਨੋਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਰੈਲੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। Macartney came, Yeah. Pierre Poilievre came. That shows what they were trying to define the question. Yeah. And literally the Conservatives called the rally It's a- Stop the Crime Yeah. Rally. It tells you that they were defining the local issue where Yeah. it was, and I think the numbers show that. ਭਾਜੀ ਇੱਕ Close ਚੀਜ਼ fight. ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸਫਰਿੰਗ ਸੀ ਨਾ, ਪੇਨ ਐਂਡ ਸਫਰਿੰਗ ਸੀ, ਆਈਦਰ ਇਟਸ ਔਨ ਕ੍ਰਾਈਮ ਔਰ ਥਰੂ ਦ ਮਾਸ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਾਸ ਇਨ ਬਰੈਂਪਟਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਦੇਖੀਏ ਜਿੰਨਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਕਦੇ ਫਾਈਟ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਦੀ, ਉਹ ਬਰੈਂਪਟਨ 'ਚ ਮਿਲਦੀ ਸੀ। ਸੋ ਉਹਦਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਲਾਈਕ ਯੂ نو ਆਲ ਦੈਟ ਬਲੇਮ ਵਾਸ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ। ਨੰਬਰ 2 ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਟੀਵੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਆਪ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਂਦਾ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੀ ਗਲਤੀ, ਜਿਹੜੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦੇ ਮਾਪੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਲੈ ਕੇ ਆਂਦੀ ਉਹ ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਗਲਤੀ, ਉਹ ਫੈਡਰਲ ਦੀ ਗਲਤੀ ਆ। ਬਟ ਅਸੀਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਾਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੈਡਰਲ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। then we think it's like all about liberal crime, it's a ਜਿਹੜੀ local police, it does not fall under federal government, but we still think crime has to be dealt by federal government. So ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਸੀ crime and mass immigration, that was the key playing factor in Brampton. And it was directly, the blame directly was on Trudeau and their liberal party. So that's the, I think, major factor. But ਹੁਣ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਜੀ as we speak, she came as a front runner, ਉਹ ਉੱਤੇ ਆ ਗਿਆ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਨਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਦੇਖੋ, ਇਹਦਾ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇਫੈਕਟ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੀ ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸਰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਪਰ ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਲਿਬਰਲ ਜੇ ਅੱਜ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀ ਆ, ਤਾਂ ਐਂਡ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਚੇਂਜ ਹੋ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ 5 ਸੀਟਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਲਿਬਰਲ ਨੂੰ ਹੀ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਬਰੈਂਪਟਨ ਚੋਂ, ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹਾਲਾਤ ਲੱਗਦੇ ਆ। ਕੱਲੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੰਗ ਵਾਲੀ ਸੀਟ ਛੱਡ ਦਈਏ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕੰਗ ਵਾਲੀ 'ਚ ਵੀ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਉੱਤੇ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇਖੋ ਕ੍ਰੈਡੀਬਿਲਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਜੀ, ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹਾਰਨੇ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ, ਚਾਹੇ ਈਵਨ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਸੌਰੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਹਾਂਜੀ ਜੀ Okay, so yeah, I just want to say again, remind the viewers. Again, we're early days here, and to be honest, remember, like I said when we started the show segment here, 164. they were down 25 points. I want to be very clear, we are still in history. Okay, I know we're debating about, like, we're getting, all of us are from Peel, we're all getting very excited about our own area, but there's still lots to go. And again, what they have done is nothing short of a miracle here. Like, this is unbelievable. I think the Conservative leader is still losing his riding. This is unbelievable. Like, we are seeing an election that we've never seen before. I'm here for it. I know my colleagues are here for it. We're going to continue with you and watching this with you. Actually, ਲਾਸਟ ਹੋਰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ, ਜੀ ਸੁਖਦੀਪ ਗੰਗ ਜੀ ਫਿਰ 50 ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ ਆ। ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ competition ਹੋਣਾ, ਲਾਈਕ ਇਹ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੈਰੀ ਟਫ, ਲਾਈਕ 10 ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਹੋਣਾ ਹੀ ਬਹੁਤ ਐਂਡ ਆਫ ਮੂਵਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲਿਬਰਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ 5 ਸੀਟਾਂ ਲੈ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਇੱਕ ਲੈ ਜਾਣਗੇ। ਜਿਹੜੀ ਅਜੇ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਆ ਜੇ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਬੜਾ ਇੰਟਰਸਟਡ ਰਹੇਗਾ। ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਫੈਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਣਾ, ਜੇ ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਪੋਲੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਲੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਫਿਰ ਬਾਕੀ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਈਜ਼ੀ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਤੇ ਵੱਧ ਅਸਰ ਸੀ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੌਰੀ ਮੈਂ 21 ਸੈਕਿੰਡ ਇੰਟਰਪਟ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ICICI ਬੈਂਕ ਸਾਡੇ ਸਪਾਂਸਰਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਵਾਂ। ਸੋ ICICI ਬੈਂਕ ਕੈਨੇਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨੇੜੇ ਦੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਅਸੀਂ ICICI ਬੈਂਕ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ। ਸੋ ICICI ਬੈਂਕ ਕੈਨੇਡਾ ਫॉर ਬੀਇੰਗ ਆਰ ਸਪਾਂਸਰ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ICICI ਬੈਂਕ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨੇੜੇ ਦੀ ਬ੍ਰਾਂਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਸੋ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ। ਸੋ ICICI ਬੈਂਕ ਕੈਨੇਡਾ ਸਾਡੇ ਮੇਨ ਸਪਾਂਸਰ। HKC ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। HKC ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਡੇ ਮੇਨ ਅੱਜ ਦੇ ਸਪਾਂਸਰ ਨੇ, ਟਾਈਟਲ ਸਪਾਂਸਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ HKC ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਸਰ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਕਾਲਟਨ ਦੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਤੋਂ ਪੀਅਰ ਪੋਲੀਅਵ ਸਾਹਿਬ ਲਾਈਕ ਦੇ ਹੀ ਇਜ਼ ਲੂਜ਼ਿੰਗ ਬਿਗ ਟਾਈਮ।
54 to 42. 54% versus 42%. It's called the first again. Yes, and Oh, बोल रहे थे already, Hasni. Now, Hasneet, or now you're going to remind us? We got to wait for the advance. and ਜਿਹੜੀ big upset ਹੈ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਦੀ ਆ। She did not come like as a front runner even once ਜਦੋਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ। ਔਰ ਲਗਾਤਾਰ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਥੱਲੇ ਆ, ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਔਰ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਜੀ ਹੇਠ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨੰਬਰਸ ਹੋਈ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਬਟ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਟ੍ਰੇਲਿੰਗ ਲਾਈਕ ਬਿਗ ਟਾਈਮ। ਔਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਰੂਬੀ ਸੋਹਤਾ ਜੀ ਲੀਡ ਇਸ ਵੇਲੇ 5-1 ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ 4-2 ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਕਦੇ ਥੱਲੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਇਟਸ 4-2 ਔਰ 5-1 ਦੀ ਰੇਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈਗੀ ਆ। ठीक है जी, और बड़ी इंटरेस्टिंग है जी सारी रेस। एक चीज़ इतने जरूर जिक्र करना चाहना है कि यस नंबर वैसे जो तुसी ध्यान दे नाल देखो लिबरल ने जी 172 ਹੁਣ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਫਰੋਮ 152 ਉਹ ਦੂਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। Yes. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, 152 ਤੋਂ ਦੂਰ 150 ਦੂਰ, ਬਟ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਇਟਸ 162। Yes. ਬਟ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹੂ ਵਿਲ ਸਪੋਰਟ ਵਿਚ ਪਾਰਟੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਦਾਰਮਦਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੇਖੋ ਕਿਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਐਨਡੀਪੀ ਤੇ ਨਾ ਆ ਜਾਏ। ਉਹੀ ਨਹੀਂ, despite their 8 seats they could be still become the ਔਰ ਕਿੰਗ ਮੇਕਰ ਜਗਵੀਰ ਜੀ ਕਿੰਗ ਮੇਕਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਹਾਣੀ ਆ 10 ਦਿਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੱਲ ਪਈ ਸੀ। ਪੋਲੀਅਰ ਦੇ ਸਪੋਰਟਰ ਸਾਰੇ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ ਗੱਲ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣਾ। ਸੋ ਸੌਰੀ No, no, it's okay. ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਿਦ ਦ ਕਰੰਟ ਨੰਬਰਸ ਕੱਲੀ ਐਨਡੀਪੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ। ਦੇ ਐਨਡੀਪੀ ਇਜ਼ 162 ਸੋ ਦੇ ਨੀਡ ਬਲੌਕ ਰਾਈਟ ਨਾਓ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ, ਜੇ ਮਿਨੋਰਟੀ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬਲੌਕ ਕਿਊਬਿਕ ਆ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਪੋਲੀਅਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣਗੇ ਐਤਕੀ। ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ। ਜ਼ਰੂਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿਓ। ਜਦੋਂ 2006 ਦੇ ਵਿੱਚ when ਸਟੀਫਨ ਹਾਰਪਰ ਵਨ, ਮੈਂ ਬਿਕਾਜ਼ ਮੈਂ ਹਜੇ ਐਟ ਦੈਟ ਟਾਈਮ ਮੇਰੀ ਜਰਨਲਿਜ਼ਮ 4-5 ਸਾਲ ਹੋਏ ਸੀ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ, ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਉਹ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ 18 ਮੰਥਸ ਐਵਰੇਜ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਬਟ with the support mostly from block, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2006 ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਸਾਲ minority ਚਲਾਈ, then 3 ਸਾਲ minority ਚਲਾਈ 2008 to 2011। of course he got majority in 2011, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਚਲਾ ਗਏ। ਔਰ ਕਰੰਟ ਨੰਬਰਸ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ, ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਮੈਜੋਰਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ 149-23। ਯੈਸ, ਦੋਨਾਂ ਦੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਆਲਰੇਡੀ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਮੈਂ ਅੰਦਰਲੀ ਨਿਊਜ਼ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਪੋਲੀਅਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਪੋਰਟਰਾਂ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰਨਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਤਾ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਲੌਕ ਕਿਊਬਿਕ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਸਾਡੀ ਬਣਨੀ ਹੈ। Okay, ho sakta hai. Hasneet. Look, I'm doing my best here, people. I'm on a piece of paper. I'm doing math in my head. I'm watching the screen. I'm watching my phone. Currently, if it stands the way it stands, which is not going to stand that way, it's going to continue to change. Yeah, sure. But the Liberal vote combined with the NDP vote gives you a majority. No, it's not the percent of vote. It's the seats. The seats give you a majority. No, but you have not on my screen. On my you're screen. You're one shot of the majority right now. That green is there. I think you're going to get it in a second screen. One green, other one if we go back to the conversation, ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਸ ਗੱਲ ਦੇ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਜੋਰਟੀ ਨਹੀਂ ਹਾਣੀ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ, I was the first one to withdraw my comment and say so that might be true. So ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਮੈਥ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਮਿਨੋਰਿਟੀ ਬਣੂਗੀ, ਕਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਬਣੂਗੀ, but that just shows that this election is still close. ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਕਲੋਜ਼ ਆ। You know they're carving the name on the smartest person on the panel today. I'm the one not making any judgment, but I think this election is telling us a lot of things. Sir, the most interesting part, if you look at the numbers, both are at 179. In case ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੀਏ ਕਿ conservative and bloc, and then your liberal and NDP both are at 179 dead heat. They're both in dead heat right now. 171 so each. Green might be the tiebreaker. You could have that. There is a big term which we use in politics called fractured mandate. The country needed a strong mandate. Exactly. What do we think about a fractured mandate? What happens in a case of a fractured mandate? Very good point. We need a majority government. Yeah, we need a majority government. Definitely. That's what, even on Friday I was doing the show, and that's what, the main emphasis on was the majority, regardless of who wins. It does not matter. But Canada needs majority. Does it look like they can have bold decisions? We cannot afford any more uncertainty. No. ਜਗਮੀਤ ਜੀ ਆਲਰੇਡੀ ਦੇਖੋ, ਇਕਨੋਮੀ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਖੜੇ ਆ, ਰੀਅਲ ਏਸਟੇਟ ਦੇਖੋ, ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੇਖੋ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ, ਔਰ ਨੰਬਰ 2 ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ। ਜਿਸਲੇ ਮਾਈਨੋਰਿਟੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਲੋਕ ਅੱਜ ਵੀ ਟਰੰਪ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਸਟਿਲ ਦੇ ਵਾਂਟ ਅਸ ਟੂ ਬੀ देयर 51st state and still he is showing the benefit regardless there is no comparison between the lifestyle of Canadian people and the American people, right? So to see, I lost my 2 cousins, first cousins,
ਜਿਹੜੇ ਮੈਡੀਕਲ ਕੇਅਰ ਦੀ ਬਦਲੇ ਬਈ $800-900 per head, they cannot afford it. Even my aunt, she's a teacher, still she said we have to pay close to $400 something per person. Right, so ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ there is no comparison when we look at the poverty rate and all those things, ਜਿਹੜਾ social benefit ਹੈ. ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਹੋਰ ਹੀ ਲਾ ਲਓ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ pensioners, right, here in Canada either you worked or you didn't work, you still get the social security, either old age security and granted income supplement. In America, if you did not work for 20 years, you won't get anything. ਸੌਰੀ ਮੈਂ ਸੰਗਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇੰਟਰਰਪਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਤੇ ਸੀਟਾਂ ਦੀ ਕੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਤਿੰਨ ਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਕੀ ਹੈਗਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਚੈੱਕ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਸੀਟਾਂ ਤੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਤਿੰਨ ਤੇ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਕੈਨੇਡਾ ਜੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਅਸੀਂ, ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਨੇ और जीटीए ने, ब्रैम्पटन और खासकर जीटीए ने मामले ਨੂੰ ਬੜਾ ਰੂਬੀ ਸੋਹਤਾ ਜੀ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਛਾਤੀ ਮਾਰ ਦੇ। ਵਿਜੇ ਵਾਂਟਡ ਟੂ ਸੇ ਸਮਥਿੰਗ। ਨੋ ਯੂ ਜਸਟ ਹਾਂਜੀ ਜੀ ਗੋ ਅਹੈਡ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ ਰੂਬੀ ਸੋਹਤਾ ਜੀ ਅੱਗੇ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣੀ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਤੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਨਦੀਪ ਸੋਢੀ ਜੀ ਅੱਗੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜੀ, ਔਰ ਮਾਰਜਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਰਫ ਅਰਾਊਂਡ 400 ਸਮਥਿੰਗ ਵੋਟਸ ਦਾ ਹੀ ਹੈਗਾ ਆ, ਬਟ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਅਹੈਡ। ਔਰ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਨ ਰਾਈਡਿੰਗ ਹੈਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਜੀ ਫਿਰ ਉੱਤੇ ਆ ਗਏ ਆ, ਬਟ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈਗਾ 103 ਵੋਟਾਂ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ 120 ਦੂਸਰੇ ਦਾ। ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਮੁਕਾਬਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਜੀ ਲਗਾਤਾਰ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਔਰ ਮੋਰ ਦੈਨ 1100 ਵੋਟਸ। ਪਹਿਲਾਂ 800 ਦੇਖੋ ਜੀ, ਆ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ 800 ਵੋਟ ਸੀ, 700 ਹੁਣ 1100 ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ 13,800 and 12,700. The gap is big now. Yes. ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਮੈਂਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਜੀ ਉਹ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਬਿਗੇਸਟ ਮਾਰਜਿਨ ਨਾਲ ਜਿੱਤਦੇ ਸੀਗੇ। ਅੱਛਾ ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਜੀ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਸਾਨੂੰ ਬੜੇ ਲੋਕ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਸੀ ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਜੀ ਦਾ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਨਾਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕਿ ਉਹ ਹਾਰਨਗੇ। ਵਾਈ? ਬਿਕੋਜ਼ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ, ਫੰਡ ਰੇਜ਼ਿੰਗ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਮਾਰਜਿਨਸ ਜਦੋਂ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਸ਼ੀ ਵੁੱਡ ਆਲਵੇਜ਼ ਵਿਨ ਵਿਦ ਗੁੱਡ ਮਾਰਜਿਨਸ। ਸੋ ਲਿਬਰਲ ਜਿਹੜੀ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਸੀਗੀ, ਇਹੀ ਕ੍ਰਾਈਟੇਰੀਆ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਲਗਾਤਾਰ ਵਿਦ ਗੁੱਡ ਮਾਰਜਿਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ। ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਾਰਜਿਨ ਹੈਗਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਵੋਟ ਵੀ ਦੇਖੋ, ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਹੁਣੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤੱਕ 50.8% ਲਿਜਾ ਰਹੇ ਆ ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਗੈਟਿੰਗ 46.7, ਮੋਰ ਦੈਨ 4% ਦਾ ਵੋਟ ਵੱਧ ਹੈ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ। ਹਾਂ 4% ਨੈਸ਼ਨਲ ਪੋਲ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪੋਜ਼ਿਟ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪੋਜ਼ਿਟ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਆਲਵੇਜ਼ ਵੋਟਸ ਲਾਈਕ ਦ ਕੰਟਰੀ, ਨਾਲੇ ਜੇ ਕੰਟਰੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬਟ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਕੰਪਲੀਟਲੀ ਆਪੋਜ਼ਿਟ। ਦਿਸ ਇਜ਼ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਸੈਂਡ ਸਮ ਸਿਗਨਲ ਵਿਚ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜੈਪਾਲ ਆਲਸੋ ਟਾਕਡ ਅਬਾਊਟ the city is trying to send some signal that there are some local issues which matter to us. अच्छा मैं sorry एक मिनट इंटरप्ट कर रहा। नेशनल लेवल पे मामला ये हो गया है कि एनडीपी और लिबरल ਜਿਹੜੇ ਆ they'll fall short of one seat। ਇੱਕ ਸੀਟ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਘਟ ਗਈਗੀ 171, ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜੇ ਬਲਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ 172 ਬਣਾ ਕੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਇਹ ਬੜਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਮਾਮਲਾ, ਬੜਾ ਰੋਚਕ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਬਟ ਇਹ ਵੀ ਡੂ ਨਾਟ ਨੋ ਕਿ ਕਿਆ ਐਨਡੀਪੀ ਲਿਬਰਲ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਦੇਗੀ ਜਾਂ ਬਲਾਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਦੇਗੀ। ਨੋ ਲੀਡਰ ਹੈਜ਼ ਐਜ਼ ਆਫ ਨਾਓ ਕਨਫਰਮਡ ਐਨੀਥਿੰਗ ਲਾਈਕ ਦੈਟ। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਡਿਸਕਸ਼ਨ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦਾ ਕੀ ਫਿਊਚਰ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਜੈਪਾਲ ਜੀ I want to start with you. What do you think about Jagmeet Singh ji's future? Well, I think his future may be decided for him because he may not even have his own Exactly. seat. Yeah. I think it would have been a question perhaps if he had retained his seat and the NDP would play some role in forming a government. I think there's a conversation there about his leadership, but I think unfortunately for him, the voters have decided if he doesn't have his own seat, his future has been determined. But that I think regardless, even if he were to have been successful in retaining his seat, the leadership review that has to come about, I don't think would have been a flattering one for him. In as much as he was able to advance some policy initiatives that are very important to the NDP, was able to leverage his role as a partner through this supply and confidence agreement to get some of their initiatives forwarded. He's just continued to lose ground for the NDP and never really quite distinguished himself from Trudeau in a way that I think gave Canadian voters a meaningful reason to vote NDP. So again, I think it's already been decided regardless because he's not going to keep his seat, but even if he did, I think his future in politics, unfortunately for him, is completed at this point in time. Can I add something in there with Jagmeet Singh? अच्छा एक सेकंड बस मैं दसवां ਤੁਹਾਨੂੰ क्योंकि ਸਾਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਵਾਟ ਅਬਾਊਟ ਅਰਪਨ ਖੰਨਾ ਆਪਣੀ ਸੀਟ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਜੀ। ਹਾਂ ਉਹ ਸੇਫ ਸੀਟ ਹੈ, ਸੇਫ ਸੀਟ ਸੀਗੀ, ਬਟ ਅਰਪਨ ਖੰਨਾ ਜਿਹੜੀ ਸੀਟ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੇ। ਹਾਂਜੀ ਸੌਰੀ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ। ਮਾਲਟਨ ਵਾਲੀ ਸੀਟ ਵੀ ਜਿੱਤ ਗਏ ਜੀ ਇਕਵਿੰਦਰ ਗੀਰ ਜੀ ਜਿੱਤ ਗਏ ਨੇ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਸਾਰਾ। ਚਾਰਲ ਸੂਜ਼ਾ ਵਿਨਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜੀ। ਚਾਰਲ ਸੂਜ਼ਾ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਡਿਕਲੇਅਰਡ ਵਿਨਰ। ਇਕਵਿੰਦਰ ਗੀਰ ਹਾਂਜੀ ਸੌਰੀ ਹਰਨੀਤ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ। ਛੋਟੀ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕੈਂਬਰਿਜ ਇਜ਼ ਅ ਯੂਨੀਕ ਸੀਟ। ਕੈਂਬਰਿਜ ਸਾਡੇ ਏਰੀਆ ਕਿਚਰ ਵਾਟਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਣਾ। ਕੈਂਬਰਿਜ ਵਾਸ ਸਿਟਿੰਗ ਐਮਪੀ ਬ੍ਰਾਇਨ ਮੇ
he has lost to Connie Cody, a conservative candidate. ठीक है ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਚੇਂਜ ਹੈਗਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਕੈਂਬਰਿਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਇੱਕ Yeah, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬਿਲਕੁਲ issue ਹੈ। ਸਹੀ। ਸਟੂਡੈਂਟ ਪੋਪੂਲੇਸ਼ਨ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਬਿਕਾਜ਼ Yeah. ਕਾਨਸਟੋਗਾ ਕਾਲਜ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ। ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਸਾਈਨ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਦਲਾਅ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਚੇਂਜ ਚਾਹੀਦਾ, ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਸ਼ੋਨ ਇਨ ਦ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਇਨ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸੇ ਅ ਸਮਾਲ ਸਿਟੀ ਲਾਈਕ ਕੈਂਬਰਿਜ turning up and unseating a Liberal MP is a big deal. Kind of a microcosm of Brampton in a way. With Absolutely, it's a small micro. Absolutely. ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਲਿਬਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਪ੍ਰੈਡਿਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਮਾਈਨੋਰਟੀ ਔਰ ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਬਲਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਦੇ ਗਏ ਆ ਡਿਸਪਾਈਟ ਹੈਵਿੰਗ ਮੋਰ ਸੀਟਸ 160 ਰਹਿ ਗਈਆਂ 161 ਐਜ਼ ਦ ਨੰਬਰਸ ਆਰ ਰਾਈਟ ਨਾਓ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀਟ ਸੇ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਯਾ ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਗਈ ਲਿਬਰਲ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹਾਂਜੀ ਨਿਕਲ ਗਈ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੱਥੋਂ ਆਈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਸੋ ਜਦਵੀਰ ਜੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ। ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਜੀ Okay, ਦੱਸੋ। ਟੈਕਨੀਕਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਵੀ ਸੀਗੇ ਔਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਪਹਿਲੀ ਕਾਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਲਿਬਰਲ ਨੂੰ ਆਉਣੀ ਆ ਆਈ ਥਿੰਕ ਐਜ਼ ਪਰ ਲਾਈਕ ਨਹੀਂ ਕਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜੇ ਬਲਾਕ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਜਾ ਕੇ ਕਰਨਗੇ ਨਹੀਂ ਜੀ ਮੈਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਨਾ ਅਜੇ ਫਾਈਨਲ ਨੰਬਰ ਦੇਖੋ 161 ਮੈਂ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਦੇਖੋ 162 ਪਲੱਸ 8 ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਕਿੰਨੇ 170 ਹੋਏ ਆ 170 ਇੱਕ ਗ੍ਰੀਨ ਹਾਂ 171 ਸਟਿਲ ਲਾਈਕ ਦੇ ਆਰ ਸ਼ਾਰਟ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬਲਾਕ ਨੇ ਨਹੀਂ ਸਪੋਰਟ ਦਿੱਤੀ ਇਫ ਦ ਬਲਾਕ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਹਾਂਜੀ ਲਓ ਜੀ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਜੀ ਜਿੱਤ ਗਏ They called it. ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ they call it yes Elected? this is big news ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ Big news. ਲਓ ਜੀ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਤੋਂ Wow. ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਜੀ ਤੁਸੀਂ 5-1 ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜਿੱਤ ਗਏ? ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹਜੇ ਨਹੀਂ 4-2 ਹੀ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ 4-2 ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜੀ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਹਾਂਜੀ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਜੀ ਚੈੱਕ Check ਕਰੋ ਕਰੋ, ਹਜੇ check ਹਜੇ ਕਰੋ। ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਦਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਵਿਨਰ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਉੱਥੇ ਵਿਨਰ ਆ ਚੈਨਲ ਵਾਈ ਤੇ ਦੇਖੇ ਮੈਂ ਚੈਨਲ ਖਬਰ ਵਾਈ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਆ ਆਪਾਂ ਦੂਜਾ ਚੈਨਲ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀਦਾ ਬਸ ਚੈਨਲ ਵਾਈ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਦੈਟਸ ਬੈਠੇ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਜੀ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਰਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤਸਵੀਰ ਦਿਖਾ ਦੇਣ ਕਿ ਜੇ ਜਿੱਤ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਨੰਬਰਸ ਕੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਫਾਈਨਲ ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇ ਦੇਣ ਸਕਾਰਬਰੋ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਸਲਮਾ ਜ਼ਾਹਿਦ ਜੀ ਜਿੱਤ ਗਏ ਨੇ ਸਕਾਰਬਰੋ ਏਜਨ ਕੋਰਟ ਤੋਂ ਜੇਨ ਵਿਪ ਉਹ ਜਿੱਤ ਗਏ ਨੇ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਸਾਰੇ ਈ ਫਰਾਂਸਵਾ ਬਲਾਂਸ਼ੇ ਹੀ ਇਜ਼ ਵਨ ਮੈਂ ਟੈਕਨੀਕਲ ਟੀਮ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵੈਸਟ ਤੋਂ ਇਟਸ ਬਿਗ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਖਬਰ Yeah, ਦਿਸ ਇਜ਼ yeah. ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਸੀਗਾ ਬਟ ਦਿਸ ਕੁਡ ਬੀ ਵਨ ਆਫ ਦਾ ਬਿਗੇਸਟ ਅਪਸੈਟਸ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ Yes. ਬੜਾ ਅਪਸੈਟ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਅਪਸੈਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ Yeah. ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਅਪਸੈਟ ਹੋਏਗਾ ਜੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਨੰਬਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਦੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਯੈਸ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਹੈਜ਼ ਬੀਨ ਡਿਕਲੇਅਰਡ ਐਜ਼ ਦ ਵਿਨਰ Wow. ਵਾਓ Wow. This is big. This is big news. ਕਮਲ Wow. ਔਰ ਬਹੁਤ ਥੋੜੇ ਮਾਰਜਿਨ ਨਾਲ ਹਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ 900 ਜਾਂ 900 ਤੋਂ 900 ਵੋਟਾਂ 900 ਤੋਂ ਵੀ ਘੱਟ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਹਾਰੇ 900 ਤੋਂ ਵੀ ਘੱਟ ਵੋਟਾਂ ਹਾਰ ਨਾਲ ਜਿੱਤ ਤਾਂ ਹਾਰ ਜਿੱਤ ਹਾਰ ਜਿੱਤ ਹਾਂ ਹੈਰਾਨਗੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਸਭ ਤੋਂ ਤਗੜੀ ਸਟਰੋਂਗ ਸਟੀਟ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਐਡਵਾਂਸ ਪੋਲਸ ਦੀ ਸੋ ਵੀ ਆਰ ਸੇਇੰਗ ਦੈਟ ਐਡਵਾਂਸ ਪੋਲ ਜੋ ਬ੍ਰੈਂਟਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਏ ਹਾਂ। there was a significant percentage in his name Yes. that's why he's won ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਦੇਖੋ so that is a big trend ਯਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਸੀਗੀ ਵੀ ਜੇ ਮਿਨੋਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਆ ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ ਬਹੁਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੜੀ- ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਇਹੀ ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਸੀ news ਹੈ। ਇਟ ਕੁਡ ਬੀ 4-2 ਇਟ ਕੁਡ ਬੀ 5-1 ਇਟ ਕੁਡ ਬੀ ਇਵਨ I 3-3 think, ਜੋ I think ਲੱਗਦਾ first ਸੀ cabinet minister to lose. Is she the first cabinet minister to lose? Karina Gold has won. Karina Gold has won from Burlington. I know that. Most of the cabinet ministers that I've been following throughout the evening, they've all won. I think you're right. I think Yeah, you're right. I think first big fall Francois came in Philby Brampton. Champagne has won. Bill Morneau has won. Right? Anita Anand Sean is Fraser leading. has won. Sean Fraser has won. Actually, we were thinking that Nova Centre can close hogi this is fight. Brampton sending a message to the country This is Brampton sending a message to the country. This is Brampton sending a big message to the country. Yes. This is Brampton sending a big message to the country. Yes, बहुत बड़ा message and out of the blue, Amarjeet Gill came as a candidate. I know कि Amarjeet Gill ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਬੜੇ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ Amarjeet Gill ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪਰਮ ਗਿੱਲ ਹੁਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਫਿਰ ਰੀਅਲ ਸਟੇਟ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਮਿਲਦਾ ਰਿਹਾ ਪਰਮ ਗਿੱਲ ਹੁਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਟ ਹੁਣ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਟਿਵ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਐਕਟਿਵ ਨਹੀਂ ਸੀਗੇ ਇਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲੀ ਔਰ ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਔਰ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਬਹੁਤ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਮੁਰਾਰੀ ਥਪਲੀਵਾਲ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਐਕਟਿਵ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕੈਂਡੀਡੇਟ 3-4 ਬੜੇ ਐਕਟਿਵ ਸੀਗੇ ਇਸ ਰਾਈਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਰਾਰੀ ਥਪਲੀਵਾਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਐਕਟਿਵ ਸੀਗੇ ਬਟ ਦੈਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾ ਕੇ ਸਭ ਨੂੰ ਹਟਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪਾਇੰਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਅਮਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੋਸਟ ਲਾਈਕਲੀ ਹੈਂਡ ਪਿਕਡ ਬਾय ਪਰਮ ਗਿੱਲ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬੀ ਨੇ ਸੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਨੇ ਦੋਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ to unseat a sitting Liberal MP and a minister. This is going to be one of the stories of night. Yes. ਸਰ ਇਹ ਸਟੋਰੀ ਅੱਜ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਹਫਤੇ ਦੀ ਹੋਏਗੀ ਕਿਉਂ ਮਿਡਵੀਕ ਨਿਊਜ਼ਪੇਪਰ ਦੇ ਫਰੰਟ ਪੇਜ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਲਗਾਣੀ ਪਏਗੀ Do we read anything Midweek newspaper further? front page I totally agree with what you're saying. The seismic nature of this. Do we read anything further into the fact that what her portfolio was? That she was the Minister of Health, and does that say anything about the dissatisfaction among the electorate in your minds?
I would like to say yes, but I will go back to what Paji said, that the fact that a lot of the issues for Brampton residents, and again, you guys more here than me, were immigration, were crime at the doors, and the candidates were listening. And you yourself said that in the debates, the answers, some of the Liberal candidates were not, the answers they were giving were not enough. They were not enough for the people. So when people are not listened to, you get some of these upsets. I totally agree. And that just shows. Because I did think it was interesting that she has this particular portfolio in a community Yeah. where healthcare is at a crisis. That's a status huge as well. issue, and people don't understand the provincial versus Not the necessarily. federal differentiation. So, but I believe again, she's a star campaigner, star candidate, somebody who's known in the community and respected in the community. But this upset, it tells us. I would imagine any of the other ones losing before her. Absolutely, we never even talked about it. ਸੋ ਕਮਲ ਖਹਿਰਾ ਦੇ ਹਾਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਾਵਾਡੋਲ ਜੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਇੰਨੀ ਪੱਕੀ ਸੀਟ ਜਿਹੜੀ ਲੱਗਦੀ ਸੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ I'll borrow the headline from Harneet ji और ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਇੱਕ word add ਕਰ ਦਿੱਤਾ you add an adjective to that Harneet ji ਦੀ ਜਿਹੜੀ headline ਹੈ ਕਿ this is Brampton sending a message to the government Brampton ਇੱਕ message ਭੇਜਿਆ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਨਕਾ Brampton sending a big message yes it's not just a message go ahead sorry Yeah, so I'm just going to add in, I mean, congratulations to the Conservatives for winning Brampton West, but I would say, like, look, they have, again, I want to remind everybody that Mr. Polyev spent 2 years and about $4 million. I want to be very clear, $4 million were spent on negative campaigning and negative ads in multiple languages. And again, like, I'm going to give kudos to them. Look, it's had an impact on the Brampton ridings. And I think LPC is watching this right now. They're taking close attention to this. And they will be paying very much closely to this, especially as the night unfolds. Because again, it looks like it's going to be their government here, but they have some work to do in places where they probably thought it wasn't need to be done. So like, that's something we should really take note of. Yeah, I think मैं एक गल जरूर कहांगा कि ਜਿਹੜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਹੋਰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਂਦੀ ਹੈ ਇਸ ਟਾਈਮ they have the majority seats they have the majority ਜੇ ਆਪਾਂ BC ਵੱਲ ਚਾਤੀ ਮਾਰੀ if you look at BC and if that shows us more signals of any kind that would again be if you collect BC which is a large diverse population and you combine with that Ontario and you bring those pictures together that might be a message for all parties to learn from but especially the LPC to look at it and be like what do we need to change to get these voters back into the game? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਰਹੇਗਾ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਟੂ ਵਾਚ ਜੋ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਲਿਬਰਲਸ ਵਿਲ ਫਾਰਮ ਦ ਨੈਕਸਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਹ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਬਟ ਮੈਂ ਹਜੇ ਵੀ ਇਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਹ ਪੋਸੀਬਲ ਕੀ 100% ਹੈ ਇਟ ਸ਼ੁੱਡ ਬੀ ਸੇਡ 90% ਔਰ 80% ਕਿਉਂਕਿ ਹਜੇ ਮਾਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਕਲੀਅਰ ਹੁੰਦਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਦਵਾਂ ਕਿ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਬੜੇ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਦੇ ਚੈਨਲਸ ਉਹ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਲਿਬਰਲ ਸੈਟ ਟੂ ਫਾਰਮ ਦ ਨੈਕਸਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਬਟ ਹਾਊ ਵਿਲ ਦੇ ਫਾਰਮ ਦ ਨੈਕਸਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੰਬਰਸ ਜੋ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨੰਬਰਸ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਹਾਊ ਵਿਲ ਦੇ ਫਾਰਮ ਦ ਨੈਕਸਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ that is something we are still ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਜਦੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਵੱਡੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਮੀਡੀਏਟ ਸਪੋਰਟ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ 100% I don't think so. ਨਹੀਂ ਉਹ ਤਾਂ ਪੈਣੀ ਹੈ ਆ ਮੈਂ I'll tell you the reason ਉਹ ਬਿੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ no ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਸ਼ਨ ਫਸਟ ਉਹਨੂੰ ਹੋਏਗੀ ਆਪਸ਼ਨ ਫਸਟ ਉਹਨੂੰ ਹੋਏਗੀ ਫਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਲੀਅਰ ਕਰਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਡੀਲ ਡਨ ਹੈ ਹਾਂ ਆਪਸ਼ਨ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਲਿਬਰਲ ਨੂੰ ਕਰਨਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਕਿਉਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਬਲੌਕ ਕੁਬੈਕ ਨੇ ਕਦੇ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ 25-30 ਸਾਲ ਚ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ Yeah, like, look, guys, look, we're in the middle of a great election night, and I know the tendency is to do stuff that happens at home in terms of the deals. There are no deals between any parties. I want to be very clear. I would be aware of them. Again, our party is going to support them on that, yes. But don't forget, the Bloc is losing tonight. They are taking a hit. Blanchette is not in charge. His artificial country has cost him seats. His one word cost him about 6 seats. He's going to pay a price for that. So he won't be charging anywhere ahead. Mr. Singh, you know, like, it looks like the messaging that Mr. Singh but so is Mr. Singh also. Singh, देखो मैं पर do you देखो जी the kingmaker as well. I think it's Bloc. ये kingmaker right now Bloc है क्योंकि things could have been different. Things could have different जे NDP ने play आ जाते because NDP ने conservative को बिल्कुल नहीं जाना. NDP ने deals नहीं हुई हैं. I totally agree with that. But ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ election ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ, we were every day watching the press conference. If Francois Blanchet would come, we are not supporting the Liberals. Finish, over. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ they were change the leader, this, that. No, we are not supporting. That was the position. You're right. They have lost 6 to 8 seats today. Hanji, sorry, go ahead. Liberals just dropped by one more.
So they were at 162. The math just got harder. Yeah. They got dropped to 160. 161 आ गया जी they like 150 plus 23 they were at 73. So ये सारे चेंज हो रहे हैं जितना सारे बात change कर रहे हैं हसनीत की भी बात बिल्कुल ठीक है it's gonna take a long time Yeah. हाले रिजल्ट आने हैं liberals majority can still happen it's very close but it's getting closer and closer like every poll predicted that this is going to be a close fight I think we're seeing a close fight very close fight very interesting very interested like this time ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ Election of ਸਕਦਾ our lifetime. No, it- ਪਰ it's just- ਜਿਹੜੇ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਜੋਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿੰਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਵਿਚ ਰਿਹਾ ਤੱਕ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਡਾਵਾਂਡੋਲ ਵਾਲੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਹਲੇ ਵੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸਲੀ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਵੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਚ ਲਿਬਰਲ ਹੀ ਆਏਗੀ ਪਰ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀਆਂ ਰੇਸਸ ਇੰਨੀਆਂ ਟਾਈਟ ਹੈ ਇਵਨ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਵਾਲੀ ਰੇਸ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਅਮਨਦੀਪ ਸੋਢੀ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਓਨਲੀ ਲਾਈਕ ਲੀਡਿੰਗ ਬਾਈ 300 ਵੋਟਸ like they have more than 13,000 votes each ਸੰਗਾ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਕਿਹਾ Vijay clearly said it ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਬਲੀਵ ਕਰਿਓ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਆਪਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਟੋਟਲੀ ਇਹ ਕਹਤਾ ਵੀ ਨੋ ਇਦੋਂ ਬਾਅਦ ਸਤਿਆਨਾਸ਼ ਹੋਰ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ only leading more less than ਤੁਸੀਂ 100 ਆਹ ਵਰਡਿੰਗ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਸਤਿਆਨਾਸ਼ ਤਾਂ ਕਰਤਾ ਸਾਡਾ ਯੂਥ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਦੇ ਨਾਲ Yes. ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਪੁਰਾਣੇ Especially in ਵੋਟਰ Brampton. ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੁਰਾਣੇ ਵੋਟਰ ਨਾਲ ਕਨੈਕਟ ਹਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਈ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਚੈਲੰਜ 55 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਦੇਖੋ 55 ਪਲੱਸ ਉਹ ਚ ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਲੀਡ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਇਨ ਬਿਟਵੀਨ 18 ਟੂ 35 ਉਥੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਵਾਸ ਅਹੈਡ ਰਾਈਟ ਸੋ ਐਂਡ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਹਿਸ ਲਾਈਕ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ ਦਾ ਸਨ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਮੈਂ ਬੇਟੇ ਵੋਟ ਪਾਇਆ ਦੀ ਡਿਡ ਯੂ ਕਾਸਟ ਯੂਰ ਬੈਲਟ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਆਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਉੱਤੇ ਹੱਸਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕਿਹਨੂੰ ਵੋਟ ਪਾਉਣੀ ਆ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਲਾਈਕ ਯੂ نو ਲਾਈਕ ਜਿੱਦਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਹਾਰਡਕੋਰ ਨਹੀਂ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦਾ ਦੇ ਆਰ ਮੋਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਆਈ ਐਮ ਅ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਆਈ ਐਮ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਮਾਈ ਓਨ ਬਿਜ਼ਨਸ ਰਾਈਟ ਉਹ ਇੱਕ ਮਾਈਂਡ ਸੈਟ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਬਈ ਦੇ ਆਰ ਮੋਰ ਬਿਜ਼ਨਸ ਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਦੇ ਪ੍ਰਮੋਟ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਲਚਰ ਐਂਡ ਆਲ ਦੈਟ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਸਟਫ ਇਟ ਮੇਕਸ ਦ ਡਿਫਰੈਂਸ ਸੇਮ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸੇਮ ਸਾਡੇ ਵੀ ਮਤਲਬ ਬੇਟੇ ਥਾਂ ਤੇ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨੇ ਵੀ ਸੇਮ ਵਰਡ ਕਹੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨਾ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂਬਰ ਖੜਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਲੀਅਰ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂਬਰ ਆ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸੋਨੀਆ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਲੀਡਿੰਗ ਬਾਈ 1 ਵੋਟ ਪਰ ਉਹਨੇ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰ ਨੂੰ ਵੋਟ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਤੇ ਬੱਚੇ ਕਿੰਨੇ 14,749 14,748 14,000 this is the most ਰਿਜ਼ਲਟ ਇਦਾਂ ਹੀ ਹੋਣੇ ਸਾਰੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ the most interesting number 14,749 14,748 one vote difference ਆਪਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਯੁਵੀਰ ਜੀ we talked about the importance of media we talked about the importance of using media ਸਾਰੀ ਕਾਈਂਡ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਕਾਈਂਡ ਆ ਹਸਨੀਤ ਨੇ ਵੀ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ $4 ਮਿਲੀਅਨ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਰਚ ਕੀਤੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਨ ਤੇ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਮੈਸੇਜ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਸਟਾਪ ਦ ਕ੍ਰਾਈਮ ਫਿਕਸ ਦ ਬਜਟ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਨਡੀਪੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਕੀਤੇ ਸੀ ਅੱਜ ਐਨਡੀਪੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਕ ਆਫ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਹੈਗੀ ਆ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਕਲੀਅਰ ਸਾਈਨ ਕਿ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਵੋਟਸ ਵਰਕਡ right conservative campaigning worked at the same time the fact that they focused on the young people and jida apa gal kiti ki young voters ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ resonate ਕਰਦੇ ਆ the results are clearly showing us young people want jobs young people want to be able to afford the homes and conservatives in the week 3 of this campaign realized that they're not winning the 55 plus vote which historically they've done pretty well with 55 plus men but this time they were not doing well with them and they changed course and almost all of the ads they launched Brampton East Marinder Sidhu has won ji big news ਬਹੁਤ ਸਾਂਝ ਹਾਰ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਬੜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਤੋਂ ਵਿਨਰ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਸੋ ਵਨ ਆਲ ਵਿਨਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇੱਕ ਇਧਰੋਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਇੱਕ ਇਧਰੋਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਹਾਂਜੀ it also looks very closely to me again I've been watching this very carefully like the NDP and Jagmeet Singh have played a significant role here. All of his vote in Brampton does not seem to have moved to the Liberals. It seems to have moved in a very similar divide to the Liberals and the Conservatives. And as you can see, as we're sitting here with you, it is like almost like every 5 seconds we're refreshing our phones and watching the screen here. It's very good point. Unbelievable. And in many ways, very interesting. In many ways, coming back to that youth piece and the NDP piece, regardless of who wins, this will play out. This, I think, is we talked about all the different ways that this is a landmark election, the importance of it, the significance of the outcome. In many ways, I think this is the best outcome we could have hoped for. Regardless of who ends up winning, this is a proof point that people can be mobilized, votes matter, and that casting your vote is an important act. And I think regardless of how this turns out,
hopefully what this would result in is a lesson in that, young people can be mobilized, issues do matter, and that, going forward in an election where we have a record turnout, every vote mattered is the best thing you can hope for. Absolutely. Yes, And hopefully this will set up, future engagement politically that could really benefit us in the long run. Very good point. I didn't want to, interrupt you, Yep, sorry. but we have Ymedia Gahir live with us. Oh. Our team is going to different campaign offices. I'm sure there are victory parties being held. So we have Ymedia Gahir with us. So here he is. We have Ymedia Gahir with us, sir. A very warm welcome on Ymedia, sir. How are you? Hi, how are you? Thank you for having me on. Thank you so much, and congrats on winning this important election. What do you have to say? Well, we're still waiting for the final results to come in, but it's looking really good. I want to thank the residents of Mississauga Malton for trusting us once again. This is my second mandate, and I look forward to delivering more for Mississauga Malton. Right, and Ymedia ji, I see at the national level, the numbers are not as favorable as you would like to see. Most of the polls were predicting a Liberal majority. So what do you have to say about that? Well, I have to look at the last 4 months, right, and the development over the last 4 months that have happened. So there's a bit of background noise, it's a little bit hard to hear you, but I look at the last 4 months, right? 4 months ago, people were writing off the Liberal Party in its entirety. Reporters were reaching out to me saying, this is the death of the Liberal brand, and do you think it can ever come back? So from that, to say that we are in a position to form government, that we could still potentially form majority government as well, I think that's a good spot to be in. Ymedia ji, at this point, would like to thank you. Thank you so much, Ymedia ji. But once again, congrats from Ymedia, congrats from the community. Any message, your final thoughts, any message that you want to give to the community, please do so at this point. Please go ahead, sir. Look, I think Canada is a great country. Democracy is an integral part of this country as well. So I'm very thankful that people will exercise their civic rights. They go out and vote. So thank you to the Canadian citizens for going out to vote. Thank you. Sir, thank you so much, and we wish you all the best. Hopefully, we'll welcome you here at our studios at Channel Y, and we will have more discussions. But once again, congrats to newly elected MP from Mississauga, Malton. Congrats to you, Ymedia Gahir ji. Thank you so much from Ymedia. Thank you. Thank you. Bye. Thank you. Thank you. वापस आ रहे हैं ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ पैनल वार. Once again, we're back on the panel. So, yeah, go ahead, Vijay. Oh, when you say like this, so yeah, so I was thinking, yeah, your side. So when you're like this, I always think maybe no, I think maybe you're about to fire something. So that's why I ask you. ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਹਾਂਜੀ ਜਦੋਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਨਤੀਜੇ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੇ ਕੰਟੀਨਿਊ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ 161 150 ਜੀ ਜੀ 28 ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਚੇਂਜ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਪਰ ਜਦੋਂ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵੀ ਬਿਗ ਨਿਊਜ਼ ਹੋਣੀ ਆ ਉਹ ਕਿਤੋਂ ਦੇਖੋ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਡੂ ਵੀ ਰੀਅਲੀ ਥਿੰਕ ਦੈਟ ਦ any party for that matter big move hogi hai ji Haji. Liberals going to go down to 160 and conservatives going to pick 151 151 yes hogi hai bilkul ji one seat happening right now yes as we speak our number change ho gaya ji and bloc and NDP are not moving so so I think these numbers gonna stay here like maybe one seat this way that way the thing is bloc will the kingmaker as simple as that I think like Liberal has lost the ground like if the number stays here I think they lost the ground and we will have conservative government no but not for sure but because looks like bloc, as per I'm talking about now like that's what it looks like bloc ने हजे कमिटमेंट नहीं देती है no it's not like I think ਨਹੀਂ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਹੈ ਜੀ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੰਦਰਲੀ no it's not about ਅੰਦਰਲੀ ਬਾਹਰਲੀ ਬਾਜੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਗੱਲ the big question Jagmeet ji is a lot of people called this election an hour ago ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਪਹਿਲੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੱਡੇ ਚੈਨਲਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕਾਲ ਕਰਤਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੀ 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 ਵੱਡੇ ਚੈਨਲਾਂ ਨੇ all the mainstream media had already called this election are they going to take their calls back as they watch the results come up because this to me is advanced polls it's credibility of the media also this is advanced polls coming in yes this is real advanced poll data coming in and shifting those elections that's big as we talk about the possibility of the Conservatives clawing their way back in I'd like to point out again Pierre Poilievre is still trailing in his own riding that's another setback I want to be clear
If the leader loses his election, that's not something I want to say that it should be, hey, this is going great for us. I think that's something that's a signal for sure. So That's a lesson for everybody. Yeah, that's another message. This election is a message so for many everybody. mixed messages here. This So, mixed no, message. 100%. ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਉਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਂਸ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ Yeah, ਦੇਖੋ he ਜੀ, will find another ਦੇਖੋ ਸੀਟ ਰਾਈਟ ਦੇਖੋ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਆ ਕੇ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਆ ਕੇ ਕਿੰਗ ਮੇਕਰ ਵਿਲ ਬੀ ਫਰਾਂਸਵਾ ਬਲਾਂਸ਼ੇ Yes. ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਐਨਡੀਪੀ ਹਜੇ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਅਨਲੈਸ ਐਨਡੀਪੀ moves past 12 13 15 ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ 160 ਅੱਛਾ they can and they will only support liberal ਐਨਡੀਪੀ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ ਐਨਡੀਪੀ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਨੂੰ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ ਲੇਕਿਨ ਐਨਡੀਪੀ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮਿਨੀਮਮ ਵੀ ਜੇ ਅੱਜ ਦੀ ਦੇਖੀਏ ਤੇ ਦੇਖੋ 12 ਸੀਟਾਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਐਨਡੀਪੀ ਮੂਵ ਪਾਸਟ 10 12 ਉਸ ਰੇਂਜ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਮਾਮਲਾ ਬਿਲਕੁਲ ਬਦਲ ਜਾਏਗਾ ਆਈ ਥਿੰਕ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਦੇ ਵਿਲ ਬੀ ਲੁਕਿੰਗ ਮੋਰ ਟੁਵਰਡਸ ਦ ਐਨਡੀਪੀਜ਼ ਨੰਬਰਸ ਨਾਓ ਐਨਡੀਪੀ ਦੇਖਣਗੇ ਜੇ ਐਨਡੀਪੀ ਮੂਵਸ ਅਪ ਫਿਰ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਬਦਲ My question to the panelists is where can NDP make gains now? Is BC their last resort? That's it. I don't think so. That's it. That's it. And if the Conservatives and the Liberals perform better than expected in BC, then that door for NDP is closed. Yeah. Yes. So, Listen, my view is that Matthew Green can lose his seat. which is shocking. Only one, like they have one seat, right? Even like Liberal, NDP, and Green, they are not in the majority factor. Yeah. Only majority factor is Bloc and Conservatives. Yeah. That's it. Wow. And their like policies are so in line, right? Like like they go neck to neck like on any issue, right? Yeah. So as Liberal and NDP, that's the combination here in Canada since I'm seeing in last 30 years. Whenever like the Harper. ਲੀਡ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਉਹ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਹੁਣ I would love to hear the conversation, the phone call between Carney and Blauschet right now. Parkdale High Park, the NDP are trying to pick up that seat with Butila Carpuche. Yeah. Current BC is leading in that. The Liberals leading there? In that riding as well. So, yeah, I mean, I don't think they have any. They don't have a path. No. They don't have a path to There's any no more path. gains. Yeah. So. ਔਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਅਸੀਂ ਓਵਰਆਲ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਤੋਂ BC ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਹੋਪ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਦੋਨਾਂ Not ਲਈ much. ਫॉर ਲਿਬਰਲਸ ਐਂਡ ਐਨਡੀਪੀ ਫॉर ਬੋਥ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਉਧਰ ਹੋਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਨਾ ਇਫ ਯੂ ਗੋ ਮੋਰ ਵੈਸਟ ਸਸਕੈਚੁਅਨ ਔਰ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਧਰ ਹੋਰ ਚਲੇ ਜਾਓ ਅਲਬਰਟਾ Saskatchewan and Alberta, you keep on going more towards the west where the numbers are going to come. Yeah. ਠੀਕ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ ਲਿਬਰਲ ਦੀ ਗੇਮ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਆਈ ਡਾਊਟ ਦੇ ਵਿਲ ਬਾਈ themselves reach 172 ਇਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ yeah I don't think so they'll go reach 172 no 172 it seems very hard. Difficult, Very hard. very difficult right now. It seems difficult right now. ਜਿਹੜੇ total win ਹੈ like in the winning candidate who have already won, Liberal has more number, right? Like Conservative has less number, like it's already there, right? But we don't have the exact how many like they have elected and how many are in lead because Are we they have leading? the total. Yes. Yeah. Their path now is more about can they get to 164? Exactly. Yeah. So the main target is if Liberals can hit 164, Oh. 65, Yeah. Yes. then Liberal and NDP that's they are in the power. That's the race now. Yes, that's the race now. Very good point. ਹੋਮ ਟਾਊਨ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆਈਏ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ 145 out of 169 polls have been reported and Sukhdeep Kang's lead has increased by about 50 more votes so Oh my 171 she's leading by 171 171 ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਸੁਖਦੀਪ Oh ਕਾਂਗ ਜੀ my God, look at that. Wow. ਜੇ ਉਹ ਪਿਕ ਕਰ ਲੈਣੇ ਤੇ ਉਹ 152 ਹੋ ਜਾਣਾ ਨੰਬਰ Yeah, right. If we can go to Oakville East on the map, that one's been declared. It's Anita Anand holds her seat. ਅਨੀਤਾ ਆਨੰਦ ਜੀ ਅਸੀਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਅਨੀਤਾ ਆਨੰਦ ਜੀ ਵੈਸੇ ਓਕਵਿਲ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਦੇ ਵਰ ਲੀਨਿੰਗ ਐਂਡ ਦੇ ਵਰ ਫੇਵਰਿੰਗ ਲਿਬਰਲ ਸੋ ਅਨੀਤਾ ਆਨੰਦ ਜੀ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਵਨ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਦੂਸਰੀ ਸੀਟ ਵੀ ਜਿੱਤ ਜਾਣਗੇ ਈਸਟ ਵੈਸਟ ਓਕਵਿਲ ਦੋਨੋਂ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਸੋ ਫਰੋਮ ਓਕਵਿਲ ਈਸਟ ਵੈਸਟ ਬਰਲਿੰਗਟਨ ਇਟਸ ਲਿਬਰਲ ਉਹ ਸਾਰਾ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲੈ ਗਈ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸੋ ਓਕਵਿਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੀ ਅਨੀਤਾ ਆਨੰਦ ਜੀ ਨੇ ਉੱਥੇ ਜਿੱਤ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਗੁੱਡ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਲਿਸਨਰਸ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਸਾਡੇ ਟੈਕਨੀਕਲ ਟੀਮ ਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਅਨੀਤਾ ਆਨੰਦ ਜੀ ਦੀ ਵੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਟੇਲਸ ਉੱਥੇ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ ਸੋ ਕੈਂਬਰਿਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀ ਯੂ ਵਰ ਮੈਂਸ਼ਨਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ ਹਾਂਜੀ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਯੂ ਮੈਂਸ਼ਨ ਦਿਸ ਸੀਟਿੰਗ ਅ ਲਿਬਰਲ ਐਮਪੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਟਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਪਰਮਗਿਲ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਹੀ ਵਾਸ ਲੀਡਿੰਗ ਨਾਓ ਹੀ ਇਜ਼ ਐਕਚੁਅਲੀ ਬਿਹਾਈਂਡ ਨਾਓ ਅੱਛਾ ਪਰਮਗਿਲ ਹਾਂਜੀ 111 ਪੋਲਸ 201 ਤੋਂ ਆ ਚੁੱਕੇ ਮੋਰ ਦੈਨ ਹਾਫ ਪੋਲਸ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆ Liberal candidate Christina Tessa Dirksen is ahead
14,693 to 14,675. This is a neck to neck. Neck to neck fight. So that's going to be interesting. That'd be huge for the Liberals to get. Wow. And if Parmgill holds it, that's a big win on that chart. Sure, absolutely. Yes, yes, It's yes, becoming very yes. interesting now. Wow, yeah. Wow, that is. But by 18 votes. Very close. Like 18 votes. any happens, Anything can happen. Okay, so now I have clarification. I am getting word that advance vote is now being counted and going to be starting to be included in results. So Starting now. yeah, that's what I got from Okay. I got that from other sources right now. That's happening. Okay, that's good to hear. So ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜੇ I doubt ਕਿ just to Jayapal's point ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿ I think race ਜਿਹੜੀ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ 172 ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ. So I think now it's rather than 172, 164, 65 for the Liberals. Yeah. That is what I think they will be aiming for. So Amarjeet Gill साहब ਜਿਹੜੇ ਜੀ this is I think this will be the big news I think from GTA. GTA ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ the biggest upset that we've seen in GTA is Kamal Khera losing and Amarjeet Gill winning. Yeah, that's like, you know, and plus like ਮੈਂ ਤਾਂ always ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਫੈਨ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਬਈ ਸ਼ਾਇਦ ਜੁੱਧਵੀਰ ਹੁਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਬਈ ਕਮਲ ਖੈਰਾ ਨੇ she like, you know, like brushed herself a lot. ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੜਾ ਓਵਰ ਪਰਫਾਰਮ ਕੀਤਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੀਤਾ like, you know, she became good speaker, good ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਕੱਲ ਵੀ ਦੇਖਦਾ ਸੀ like she had good leadership skills, like all those things, and she was even like Mark Carney picked very hand-picked ministers, like only I think less than 31 ministers, and she like, you know, outperformed compared to all of By Ymedia the desi ones, and you know, she became the minister, right? So all those things, So I don't know if I know we've called it, but I haven't seen it on the screen yet, but I can call Elizabeth May has held her riding. She is speaking to her supporters right now. A minute ago. Interesting. Green Party. Green will be in the House, so now as another she has seat the in the House, She is speaking to her supporters right now. She just keeps trucking along. That's amazing. I have word that we are waiting for advance polls from LPC headquarters. We're waiting for advance polls to come in, and that may cause some significant changes. In the votes that you see currently. Not the ones that have been announced. Not the ones that have been announced already, but I'm saying there might be some more. And how do they know the ones that have been announced aren't going to be affected by the advanced poll? I have no idea. I guess Elections Canada must have some system. Must have they did count it, and I guess they were factoring it in, but Must be a numerical thing. it's something. Yeah, there's something. Yeah, and I'm also hearing the news that maybe from Liberal headquarters, maybe Liberal Party will still want to stake the claim to the government. Maybe they lose it on the floor. ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ despite having 161, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਦਾਵਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ yes, it will be minority. ਉਹ ਇਹ ਮੰਨ ਗਏ ਨੇ ਕਿ they are seeing a possible minority, ਪਰ Liberal Party ਇਹ ਸ਼ਾਇਦ ਦਾਵਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ yes, ਕਿ ਹਜੇ ਤੱਕ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ minority ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸ਼ਾਮੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋਈ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਬਹੁਤ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਏ ਹੁਣ. When we started this entire day, we were talking about a majority government to deal with the threat of tariffs, to deal with United States government, and now we are talking about a mandate in which Canadians are sending a message that yes, Canada matters, but there's a lot of issues ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਹੈਗੇ, crime, affordability, housing, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਟਰ ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਭੁਗਤਣਾ ਪੈਣਾ ਜੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਖਮਿਆਜਾ ਭੁਗਤਣਾ ਪੈਣਾ. ਜਿਹੜੇ ਹਾਲਾਤ ਆ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਖੜੇ ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਹਾਰਡ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ. ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਜੇ ਮੈਂ ਸਿਲਵਰ ਲਾਈਨਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਇੱਕ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੁੱਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, this may make our political leaders work together. This is a message that you need to work together. ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਲੜ ਕੇ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਕਰ ਲਿਆ, right? We've all been trashing each other, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ campaigns ਨੂੰ. We might have to come together, work hard to deliver the results Canadians want. The electorate is divided. This is completely divided. ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਦਵਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ Elizabeth May, she's already sent her congrats message to Mark Carney, if that is some sort of an indication. ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਗੇ, we don't know, but ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦਾ. We can be clear about that. Elizabeth May is a more she's going to have a more liberal side. Her support was with the former prime minister and the Liberal Party, and it will continue as long, I believe, that vote, this is now going to become very, very interesting, is that as long as policies for the environment, the Green Party was very clear at the end here, the environment is very important, they are going to stand trial, and their vote will be for that. And so I think we can see that. I don't know if there's any love lost between Elizabeth May and the Conservative Party leader, but he may not be the leader after tonight, so that may not actually matter. So that's still only, it's worth pointing out, it's still only gets you to 171 though. It still doesn't get you home. The Liberals have also taken back
Toronto, St. Paul. That is Leslie Church. That's a big deal. That is a by-election loss from less than a few months ago. Is Now Liberal won? It's back. Liberal yeah. won. That was about 40 minutes ago. So I'm That not was calling it news, but it's a clip back. amazing. That अच्छा was the beginning of the end. जो a few months बाइडन ने ago, right? ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਕਾਰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇਤੀ ਸੀ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲਾਂ ਬਿਕੋਜ਼ ਸਾਰੇ ਨੈਟਵਰਕ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਨੈਟਵਰਕ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹ ਲਿਬਰਲ ਵਿਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਸੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਸੌਣਾ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਜੋ ਬਾਈਡਨ मैं हले भी ऑफर अपने सारे पैनलिस्ट को दोबारा देना I'm going to make this offer to all my panelists again. Is anybody still willing to take back their projection of a majority government, or am I the only one on the studio right now saying it could be a minority government? ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਮੈਜੋਰਟੀ majority wala, it's like it's that phase is gone, to be honest. So we're all changing our projections. Right, ਪਰ ਮੈਂ ਉਹ ਗੱਲ ਤੁਸੀਂ 185 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਵੀ ਹਾਂ majority ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹ 160 ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਪਹੁੰਚੇ ਪਰ ਮੈਂ ਅਜੇ ਵੀ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ but yes, so ਮੇਰਾ word ਸੀਗਾ but like now the message is clear. It's not going towards majority at all. ਮੈਂ ਜੈਪਾਲ ਜੀ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਯੈਸ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਆਪਣੀ 175 to 195 ਸੋ ਲੋਅਰ पे ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਮੰਨਾਂਗਾ ਕਿ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਮਚ ਹੋ ਗਿਆ 162 ਆ ਗਿਆ ਗੇਮ ਚ ਫੇਰ ਗੇਮ ਚ ਆ ਗਏ ਜੀ ਗੇਮ ਚ ਆ ਗਏ 8-9 Vancouver. 8 ਤੱਕ 9 I just want to be clear, Vancouver and Advance are starting to report, so we're going to see some fluctuations very quickly. They are reporting 2 out of Vancouver are going to Liberals right away at the beginning. So they're just, again, they're coming in. They're coming in. Guys, I'm trying to follow my best here. It's, we're getting here. very good. ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਗੁੱਡ ਨਿਊਜ਼ ਜੇ ਮੈਜੋਰਟੀ ਵੱਲ ਨੂੰ ਚੱਲ ਜਾਣ ਅਸੀਂ I'm still going to say, I'm going to be very clear. I'm not sure majority or I'm not sure majority. I'm sure there's a minority here right now. It could be a majority, but again, look, we're at what are we at 12 o'clock. We haven't had a break yet. 12:30. Okay, if we can go back to your tool, I think your tool going out of Canada. Can you zoom out of your tool? It will show a very interesting map of Canada of how red, orange, blue, and red it is. It's a very unique map. If you zoom out of your own, I sit on your phone there. Yeah, it is chunked out so nicely. unique. wow. Can we bring your big map? I think we can bring your tool. we're going to bring our map as well. But before I bring my map, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀ ਸਿਰਫ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦਾ ਦੱਸੀ ਜਾਓ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜੀ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਜੀ ਹਾਂਜੀ 4 ਰਹਿ ਗਏ 2 ਤਾਂ ਕਲੀਅਰ ਹੋਏ ਗਏ ਦਿਲ ਦੀਆਂ ਧੜਕਣ ਦੇ 4 ਤਾਂ ਰਹਿ ਗਏ ਪਰ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ ਅਮਨਦੀਪ ਸੋਢੀ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ ਅਹੈਡ ਬਾਈ ਓਨਲੀ ਲਾਈਕ ਲੈਸ ਦੈਨ 200 ਵੋਟਸ ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜੀ ਉਹ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਸੈਂਟਰ ਵੀ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਤੇ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਹਲੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਨੇ ਪਰ ਹੁਣ ਲੀਡ ਘੱਟ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸੁਖਦੀਪ ਕੰਗ ਨੋ ਨਾਟ ਇਵਨ 200 50 ਵੋਟ ਦੀ ਲੀਡ ਹੈ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜੀ ਇਟਸ yes 178 oh my god 70 something votes 70 votes 70 votes With 35,000 votes. yes cast. but 35,000 cast so ਇਹਨਾਂ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਇੱਥੇ ਫਰਕ ਪਾਉਣੇ ਆ ਨੰਬਰਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ 162 ਤੇ ਪਾਉਣੇ Ruby Sohota is also 100 only 125 votes ahead. That's a two horse my race. goodness. I don't think it's a No. Oh Is yeah. behind. Oh, Sohota is behind now. Judge is Amandeep. Judge is ahead by 100. ਅਮਨਦੀਪ ਜੱਜ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਸਮਝਾਈ ਦਿਓ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਜਾਓ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦਾ ਅਮਨਦੀਪ ਉਹ ਜੱਜ ਬੜੇ ਅਫਸਰ ਨੇ ਅਮਨਦੀਪ ਜੱਜ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜੀ ਉਹ ਇਸ ਵੇਲੇ ਤਕਰੀਬਨ 100 ਯੈਸ 120 128 ਵੋਟਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਸੋ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਵੇਲੇ 3-3 ਰਾਈਡਿੰਗ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ 3-3 3 ਹਾਂ ਯੈਸ ਐਗਜ਼ੈਕਟ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਮਿਨੋਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਇਟ ਕੁਡ ਬੀ 4-2 ਇਟ ਕੁਡ ਬੀ 3-3 ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਨੂੰ ਫਿਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਦੇ ਜਾਈਏ ਕਿ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ has given a fractured mandate so far. The country has given a fractured mandate so far. Yeah. So this is Brampton's literally the bellwether of the country right now. So half an hour. The Brampton story holds true. Brampton story holds true. It's a different story. This is an election about two different visions for the country. Yes. And Brampton is showing that and the country is showing that. ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੈਂਪ ਯੈਸ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੈਂਪ ਤੁਸੀਂ ਲਾਈਵ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜੀ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਲਾਈਵ ਔਰ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਟੀਮ ਇਜ਼ ਲਾਈਵ ਐਟ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂਸ ਕੈਂਪ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਕਿਉਂਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਸ਼ਨ ਹੋਰ ਵੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖੋ ਨਾ ਜਿੱਥੇ 3 ਦਿਨ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੀਟ ਜਿੱਤਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਲਗਾਤਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ
ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਸ਼ਨ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਸੇਜ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਜੀ ਨਾਲ ਜਲਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਬਟ ਆਪਣੇ ਵੋਲੰਟੀਅਰਸ ਦਾ ਉਹ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਔਰ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀਆਂ ਸੀਟਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੋਮੀਨੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਟਿਕਟਾਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਦੇਖੋ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਿੰਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹ ਹਾਰ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਤਾਂ ਬਿਗ ਡਿਫਰੈਂਸ ਰਹੇਗਾ ਪਰ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਮਾਈਂਡਸੈਟ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ੋ ਕਰਦਾ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਕਿੰਨਾ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਕ੍ਰਾਈਮ ਜਿਹੜੀ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਮਾਸ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਇਸ਼ੂ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਸਿਹਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਲਿਬਰਲ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਟਰੂਡੋ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਸ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਪਿੱਛੇ ਪਰਮ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਖੜੇ ਨੇ ਔਰ ਉਧਰੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਹੈ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਖੜੀ ਆ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਪਰਮ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਉਹ ਸਾਰੇ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਕਚਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਨਿੰਦਰ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਖਿਚਾ ਰਹੇ ਨੇ ਹੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਪਿਕਚਰਸ ਸੋ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਲਾਈਵ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲਾਈਵ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਲਾਈਵ ਆਰ ਵੀ ਆਰ ਸ਼ੋਇੰਗ ਯੂ ਆਲ ਦ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਲਾਈਵ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਇਜ਼ ਲਾਈਵ ਐਟ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਈਸਟ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਇਸ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ 4 ਸੀਟਾਂ ਹਜੇ ਟਾਈਟ ਰੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸੀਟ ਦੂਸਰੀ ਤਰਫੋਂ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਆਲਰੇਡੀ ਜਿੱਤ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਇਸ ਹਾਲਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਸੀਟ ਜਿੱਤ ਕੇ ਦੇਣੀ Brampton ਦੇ ਵਿੱਚ it's incredible so I just want to maybe I know I keep repeating myself ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਆਰਟਿਸਟ ਨੂੰ ਰਿਪੀਟ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ CPC ਨੇ ਡਿਜੀਟਲ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਲਾਈ ਹੈ 2-3 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਇਫੈਕਟ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਾਈਟ this is whether you think it's misleading or factual what they did it on social media they did it significantly did it a lot and as you can tell we're looking at the margins are a percentage and a half point I don't think any pollster had it this close in Peel I think some may have had it within the margin but we are fighting neck and neck here the NDP vote collapse is really taking a big impact right here ਬਿਲਕੁਲ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇਹ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਯੈਸ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਅਸਰ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਯੈਸ ਆਈ ਥਿੰਕ ਅ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਆਫ ਡਿਜੀਟਲ ਮੀਡੀਆ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਮੀਡੀਆ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਵਰਕ ਕਰੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਯੂਥ ਵੋਟਰ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕਰਨਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ ਡਿਜੀਟਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇਖਦਾ ਯੂਥ ਜਿਹੜਾ ਯੰਗਸਟਰਸ ਨੇ ਉਹ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨਲ ਮੀਡੀਆ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ You're absolutely right that medium matters, but I think we can't lose sight of the message matters too. Yes. And so it's one thing to connect with that youth voter, but what you say has to resonate. Yes. And I think, I don't want to disagree with what you're saying, I think we just have to acknowledge as well, the Conservative candidates had a very specific message that the Liberals did not have an answer for. And I'm not saying one was right or wrong, but I do think what we're seeing here is that specific message connected with a specific voter here in Brampton. Wow. And that's that one of immigration and crime. Yes. ਅਮਨਦੀਪ ਜੱਜ ਹੁਣੀ 15 ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਆ 15 ਵੋਟਾਂ ਰੂਪੀ ਸੋਤਾ ਜੀ 11927 and 11912 11,927 and 11,912 15 votes if Kamal Khera has lost and Ruby Sahuda has to fight to win that is a big message एक सेकंड सॉरी मैं इंटरप्ट करना चाहूंगा एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं हाईलाइट करना चाह ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਮੈਂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਸੀ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਜਿੱਤ ਰਹੀ ਹੈ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਯਾਦ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਕਾਲਡ ਮੀ ਐਂਡ ਹੀ ਸੇਡ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਜਿੱਤ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਪੋਲਸ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਰਾ 6-0 ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਸਰਵੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਹਾਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਸਰਵੇ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਚੈਨਲ ਵਾਈ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਾਂ because people who were calling they're saying ਕਿ conservative party he called me that's a pulse of the people that's a pulse of the people were trying to send you a message so ਦੇਖੋ ਇਹੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਲਸ ਦੇਖਣਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ ਦੇਖੋ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਲਸ ਸਾਫ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਪਲਸ ਸਾਫ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਸੰਘਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਵਰਡ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਸ਼ਾਈ ਵੋਟਰ ਦੀ ਕੈਟਾਗਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ there is something called the shy voter the one who does not respond to polls the one who may or may not doesn't make a call but when they go to polls and he asked a youngster who are you going to vote for and the youngster said I'm going to vote conservative so ਉਹ ਜਿਹੜਾ shy voter ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵੋਟ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਵਾਸਤੇ ਪਾ ਰਿਹਾ ਆਪਣੀ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਬੈਲਟ ਬਾਕਸ ਤੇ ਕੱਢ ਰਿਹਾ that is what we are seeing today ਸਰ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵਾਟ ਮੈਂ ਉੱਤੇ CBC ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੇਮ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਪੋਲ ਸਰਵੇਸ ਕੁਝ ਹੋਰ ਇੰਡੀਕੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜੋ ਅਸੀਂ ਕਾਲਸ ਲੈ ਰਹੇ ਆ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਬਿਕੋਜ਼ ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਕਾਲਸ ਲੈ ਰਹੇ ਆ
ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਜੋ ਕਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਆਮ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਹੋਰ ਮਿਸਿਸਾਗਾ ਟੋਰਾਂਟੋ ਤੋਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਬਟ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਆਫ ਦ ਕਾਲਸ ਆਰ ਫਰਮ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸੋ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਜੋ ਅੰਡਰ ਕਰੰਟ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ I said it at mainstream CBC ਸਭ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਦੇ ਆਸਕਡ ਮੈਂ ਕਿ ਦੇਖੋ ਆਈ ਐਮ ਸੀਇੰਗ ਦ ਪੋਲ ਨੰਬਰਸ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵੀ ਪੋਲ ਨੰਬਰਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦੇ ਆਰ ਅਹੈਡ ਸਰ 20 percentage point ਅਹੈਡ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸੀਗੇ 15-10 ਨੋ ਕਲੋਜ਼ ਕਾਲ ਹਾਂਜੀ ਗੋ ਅਹੈਡ Amarjeet Sohi has conceded in Edmonton. Oh, that's a big one. Just happened 40 seconds ago. 40 seconds ago ਅਮਰਜੀਤ ਸੋਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਰ ਜਾਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ ਮੇਅਰ ਨੇ ਉਹ ਸੋ ਅਮਰਜੀਤ ਸੋਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਰ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਨਿਊਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ ਮੇਅਰ ਸੀਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰਹਿ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਗਏ ਔਰ ਉੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਸੀਗੇ ਓਕੇ Yeah, so I can say again, the Conservatives visited Alberta and Saskatchewan 3 times, unheard of in past election history. And look, you see that like it's a seat that they should have held. They did. They have held it. There was a surge, but it wasn't enough for the Liberals this time. So ਔਰ ਐਡਮਿੰਟਨ ਚ ਕਾਰਨੀ ਰਾਈਟ ਫਰਮ ਦ ਵਰਡ ਗੋ 163 Oh, Yes, very good. ਨੰਬਰ 163 ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਹਾਂ ਨੰਬਰ 163 and 149 ਯੈਸ ਯੈਸ ਇਹ ਬੜਾ ਚੇਂਜ ਹੈ 163 ਅਜੇ ਵੀ ਰਲਾ ਕੇ ਉਧਰ ਦੇਖੋ ਘਟਿਆ ਕਿਹਦਾ ਘਟਿਆ NDP ਦਾ ਵੋਟ ਘਟ ਗਿਆ NDP ਦਾ ਘਟ ਗਿਆ ਉਹ 7 ਰਹਿ ਗਿਆ ਜੀ ਜੀ NDP 7 ਗ੍ਰੀਨ 1 okay. ਪਰ ਜੇ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਸੀਟਾਂ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਯੈਸ ਤਾਂ ਨਤੀਜੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਲਿਬਰਲ ਦੇ ਹੱਕ ਚ ਐਂਡ ਆਫ ਮੂਵਮੈਂਟ When ਜਾਣਗੇ they lose. ਜੇ ਤਿੰਨ ਸੀਟਾਂ ਵੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨਾ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਫੇਰ ਕਹਿਣਾ ਲਿਬਰਲ ਮੈਜੋਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾ ਇਹਦੇ ਲੇਗੀ ਚ ਅਮਰਜੀਤ ਜੱਜ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਵੀ ਸੀਟ ਆਪਣੇ ਉਧਰ ਗਿਣ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਅਜੇ ਦੂਸਰੀ they haven't moved a lot. I've been watching them closely, but they're not moving a lot. Exactly. They're not moving on yours yet? Who? The Brampton Center? North and not center, the North and the. very Amandeep Judge is done. Like Brampton North, Calden. Yeah, is 15 votes ahead. Ruby Sauta 15 ਵੋਟ ਪਿੱਛੇ ਆ ਇਹ ਉਦੋਂ ਦੀਆਂ 15 ਹੀ ਆ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹਾਂਜੀ ਖੜ ਗਈ ਆ ਉੱਥੇ ਆ ਉਹੀ ਡਿਫਰੈਂਸ NDP ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ Checking ਹਾਂ on everything at this point. we're trying to get everywhere but this we are all on the same page We're That's what it all is. looking at the same source. check election No, I'm actually on different forums just trying to figure this out because it's getting very. I'm surprised you only have one phone, Hans. I thought you'd have I like used 3 to or 4 have. I out. used to have multiple. Not that many anymore. ਅਸੀਂ ਜੋ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨੰਬਰਸ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ 163 ਔਰ 163 149 23 ਇਹਨਾਂ ਨੰਬਰਸ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮਾਈਨੋਰਟੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਉਂਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ 172 ਤੱਕ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਗਿਣਤੀ ਲਗਭਗ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਚਾਂਸ ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ ਵੈਰੀ ਆਊਟਸਾਈਡ ਚਾਂਸ ਫॉर द ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵਸ ਫॉर 172 ਲਿਬਰਲਸ ਸਟਿਲ ਨੋ ਸੀਟਾਂ ਹੋਰ ਬਟ ਵੈਰੀ ਡਿਫਿਕਲਟ ਫॉर ਲਿਬਰਲਸ ਟੂ ਐਂਡ ਆਬਵੀਅਸਲੀ ਬਲੌਕ ਐਂਡ NDP ਵਿਲ ਸਿੰਪਲੀ ਰੂਲ them ਆਊਟ ਸੋ 172 ਤੇ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਸੋ ਸੈਕੰਡ ਬੈਸਟ ਬੈਟ 165 64 ਫॉर द ਲਿਬਰਲਸ I can clarify. Jagmeet Singh has conceded in Burnaby Centre. yeah Oh my God. Seconds ago, but that's End of an era. again, yeah, it is. Look, it's a very sad thing, but I want to be very clear. Throughout the campaign, I have made it very, very clear that Jagmeet Singh is the reason why we are where we are today. Why the Conservative Party of Canada is not going to form government. It is that man alone over there and what he's done. It has sunk his own fortunes. He made it very, very clear, but he has just conceded to his opposition. He is, he was at number 3 but he said liberals can't be trusted Yeah. So it looks like so. So my question is when Jagmeet Singh ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀ liberals can't be trusted ਕੀ ਹੁਣ ਉਹ ਟਰਸਟ ਕਰਨਗੇ ਖੁਦ ਲਿਬਰਲ ਨੂੰ that is the question Look, it's political rhetoric, but it does look like what happened now is that the last 2 weeks when the Bloc and the NDP changed their strategy and changed what they were saying, everybody thought it was crazy early. But look, it's having an impact on the race. The Liberals are no longer in majority territory. They are fighting it out at this point, and that strategy looks to have been effective from both the NDP and the Bloc. So, I know they're not winning right now. They were out of it a while ago. They knew it, and they changed the way they were talking, and it's had an impact on the polls. We're watching it live. ਤੀਸਰੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਸੀਗੀ ਹੈ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਦੀ ਔਰ ਜੋ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਿ ਇੱਥੇ ਬ੍ਰੈਮਲੀ ਗੌਰ ਮਾਲਟਨ ਇਸ ਰਾਈਡਿੰਗ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੋਂ ਜਿੱਤੇ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਫਿਰ ਬਰਨ ਵੀ ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਇਹਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਚੱਲ ਜਾਣ ਜਾਂ ਮੇਅਰ ਬਣਨ ਜਾਂ ਉੱਥੇ ਕਾਫੀ ਚਰਚਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਹੁਣ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਕੀ ਫਿਊਚਰ ਹੈਗਾ ਲੇਕਿਨ ਗੁਰਰਤਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਲੂਜ਼ ਕਰ ਗਏ ਔਰ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉੱਥੋਂ ਲੂਜ਼ ਕਰ ਗਏ ਪਰ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਕਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਰਸਨਲੀ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ ਟਰੂਡੋ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਰਸਨਲੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਔਰ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਸ਼ਾਇਦ ਵਿਜ਼ਨ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਨਾ ਲਿਆ ਸਕਣ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਾ ਗਏ ਇਹਦੇ ਨਾਲ 2 ਲੀਡਰ ਹਾਰ ਸੌਰੀ ਮੈਂ ਕੀ ਸੈਕਿੰਡ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਐਂਡ ਗੁਰਰਤਨ ਸਿੰਘ
we may or may not like their policies, but as an individual, both of them are fantastic human beings. और बहुत गुररतन सिंह दे नाल इत्थे लोकल ਅਸੀਂ ਮਿਲਦੇ ਵੀ रहने हैं. So he's a great guy, but I also have obviously. one more breaking news. Jagmeet Singh has also announced the resignation as NDP leader. Very good. That's very good. That's a very good news. ਉਹਦਾ ਵਧੀਆ ਸਟੈਪ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ step rather than even ਕੱਲ ਤੱਕ ਵੇਟ ਕਰਨਾ. Respectful. That's respectful. Respectful. Yeah, this is ਬਣਦਾ ਵੀ ਸੀ ਹੁਣ ਤਾਂ This is big news, ji. Jagmeet Singh. This is big news. Jagmeet Singh has resigned as an NDP leader. Jagmeet Singh has lost his seat as well. So what is the future of NDP? We will be discussing here with our panel members as well. जी ਆਪਾਂ ਵਾਪਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ. ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ. ਹਾਂਜੀ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਸਾਊਥ ਦੇ 1-2 ਪੋਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ. 150 polls out of 169. Sukhdeep Kang is still leading. The vote lead has gone up from 15 to almost 47 votes now. So थोड़ा सा ही बदलाव आया. 17,450 for Sukhdeep Kang and Sonia Sidhu has 17,403. So the vote difference is 47 votes. ਤੇ 15 ਵੋਟਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ 47 ਵੋਟ ਤੱਕ ਹੋ ਗਏ. ਵਾਓ ਅੱਛਾ ਵੈਰੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ. ਤੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੀਆਂ ਬਾਕੀ ਰਾਈਡਿੰਗਸ ਦੇ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੋਊਗੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਸੌਰੀ ਗੋ Yeah, I'm going to go back for another one here. I don't know if we've had on the board yet, but Tim Uppal is going to win in Edmonton Gateway. ਅੱਛਾ So ਜੀ that's just 30 seconds ago. He has been declared. ਜਾਂ ਟੈਮ ਪੁੱਲ ਦੇ ਦਾ ਸਾਰ ਸੀ ਟਿਮ ਉੱਪਲ Very good ਵਾਲੀ win, ਪਰ 50% vote share. ਇੱਕ ਬੜਾ ਮਤਲਬ ਇੰਟਰਸਟਡ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਦੋ ਲੀਡਰ 50%. ਸੇਫ ਸੀਟ ਹੈ. ਜੇ ਪੋਲੀਅਰ ਵੀ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਆਪਦੀ ਸੀਟ ਤਾਂ ਦੋ ਲੀਡਰ ਸੀਟਾਂ ਹਾਰ ਜਾਣਗੇ. So amazing. This is a message. I've never heard of this, right? Yeah, Never seen never heard like that. In the civil election. And Elizabeth May holding her seat. That's a big thing. Yeah. So very Yeah, I got to look again. interested in this election. Very interested in this election. ਅੱਛਾ ਜੀ ਹੁਣ ਤੋਂ ਕੁਝ ਹੀ ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ I would want to see the man of the hour. He is going to address his supporters, the man of the hour. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪੀਅਰ ਪੋਲਿਵ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਕਾਰਨੀ ਈ ਫ੍ਰਾਂਸਵਾ ਬਲੈਂਸ਼ੇ he is the man of the hour. I want to listen to him. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੀਚ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ ਆਪਣੀ ਸੀਟ ਜਿੱਤ ਰਹੇ ਨੇ ਬਾਈ ਦ ਵੇ ਹੀ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਜਿੱਤ ਗਏ ਜੀ ਆਪਦੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੀਚ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਹਿੰਟ ਦੇਣਗੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ ਹਾਂ ਹਿੰਟ ਤੋਂ ਆਈਡੀਆ ਲਾ ਲਓ. ਆਈਡੀਆ ਲੱਗ ਸਕਦਾ. ਸੋ ਖਬਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕੁਝ ਹੀ ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ. ਸੋ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਲਿਸਨ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਗੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਰੈਲੇਵੈਂਟ ਹੋਏਗਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਈਵ ਫ੍ਰਾਂਸਵਾ ਬਲਾਂਸ਼ੇ ਕੀ ਨਿਊਜ਼ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਪੋਰਟਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ. ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਬਾਈ ਦ ਵੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਸਮੇਂ ਰੱਖ ਰਹੇ ਨੇ. ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਮੈਂ ਉਹ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਹੁਣਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਪਲੇ ਕਰੇਗੇ. ਹਾਂਜੀ ਵੈਰੀ ਸ਼ਾਰਟਲੀ ਕਿ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪਣੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਦੇਣਗੇ. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਹੁਣੇ ਦੇਣਗੇ. ਲੈਟਸ ਲਿਸਨ ਉਹ ਕੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੁਣਦੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਆਫ ਕੋਰਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਜ਼ਾਈਨ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਬਿਗ ਬ੍ਰੇਕਿੰਗ ਨਿਊਜ਼ ਬਟ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਦੇਣਗੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣਾਂਗੇ. ਕਲੀਅਰ ਫਰੋਮ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ. ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਕਿ 7 ਸੀਟਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਲ ਹੈ. ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦੀਆਂ. ਹੀ ਇਜ਼ ਲੋਸਟ ਹਿਜ਼ ਓਨ ਸੀਟ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਐਜ਼ ਇਟ ਵਾਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟਡ ਐਜ਼ ਵੈਲ. ਸੋ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਨਿਓਰ ਹੈ ਆਫ ਕੋਰਸ ਅਪਸ ਐਂਡ ਡਾਊਨਸ ਦਾ ਰਿਹਾ. ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਨਿਓਰ ਹੈਗਾ he's done well as well. ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੁਝ ਚੈਲੰਜਸ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ. ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ what sort of legacy does Jagmeet Singh leave behind? That's a big question that we want to address here. What sort of legacy does Jagmeet Singh leave behind? ਜੀ ਹਰਮੀਤ ਜੀ I think ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਗਮੀਤ ਸਿੰਘ can tell himself ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਇਟਸ ਫਾਰਮਾ ਕੇਅਰ ਡੈਂਟਲ ਕੇਅਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਦੇ ਮੈਟਰ ਸੀਗੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਐਂਡ ਦੇ ਗਾਟ ਸਮ ਚੇਂਜ ਡਨ. At least this, by saying that to himself, he can go to bed easily and believe that he has done a good thing. But at the end of the day, jada massive image loss Jagmeet Singh has suffered because of not calling an election when people thought that we would have an election. That has also been played on himself as an individual. उन्होंने अपने तो वध के कुछ वड्डे matters दे अंदर health care दे अंदर Canada दे अंदर कुछ अच्छे achievements कीते. But at the end of the day, losing your seat, being removed as a party leader or resigning as a party leader, that does leave some blot on his personal legacy because some Canadians would believe that we had an opportunity to call this election 4 months ago. We could have been in majority territory with a different government.
which probably would have been best suited to deal with Donald Trump because you wanted a majority government. But all of that did not happen because Jagmeet Singh kept allowing the government to continue. He had his own reasons. So I would say, like a fractured mandate today, he's leaving with a fractured legacy. Yeah, I'll add in there. I'm actually, I'll look at it a little bit different than you from that one. It's a little bit is that Jagmeet Singh, I knew that he could go down with what happened with the results in terms of how the NDP lost vote. But he will take solace today is that there's no conservative government. Their main goal, halfway through the campaign, was not allowing well, it's been a main goal for a while now after the Conservatives. जी sorry मैं interrupt कर रहे हैं जी जगमीत सिंह अपने विचार दे रहे हैं सो ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ let's have a listen what Jagmeet Singh is talking. Thank you very much. The love is amazing. I appreciate y'all. Big thank you to Suzanne. She's been with us from the beginning. Huge thank you. Appreciate her so much. Thank you, thank you. And all of you in this room, you guys poured your heart into this. Thank you so much for everything you've done. You're amazing. Love you all. And I know in election parties, night parties across the country, people are gathered, and I want to thank them all for all their hard work. They're amazing people gathered together across the country. I want to take a moment to congratulate Prime Minister Carney on his victory. Important job to do to represent all Canadians and to protect our country and its sovereignty from the threats of Donald Trump. Tonight and every night, all of us here, we're on Team Canada. We want Canada to thrive, and we're going to continue to fight for Canada. I want to congratulate all the other leaders. It's been the honor of my life to represent the people. Tonight they chose, thank you. Tonight they chose a new member of parliament, and I wish them well as they continue to work. Obviously, I know this night is a disappointing night. We had really good candidates that lost tonight. I know how to spend time with you. You're amazing. I'm so sorry you're not going to be able to. I know you're going to continue to fight for them. I know on how many George Uni family dinners you missed, how many nights your kids went to bed without you there. I know it was a tough sacrifice, and I just want to thank. And we can get a round of applause. Thank you. Thank all those incredible candidates, and no candidate can do without a team, the volunteers, the staff, candidates, and their incredible staffs. One more time. Choosing to commit your life to politics was some sacrifice, but we choose this life because of the chance to the country we love for the better. We may lose sometimes, and they'll hurt, it's tough. But we are only defeated if we stop fighting. We're only defeated when we believe that those that tell us that we can never dream of a better, a fairer Canada, a more compassionate Canada. I've met New Democrats from coast to coast to coast who will never back down, even when they're told that there's no room for them at the table. We make room for everyone because we believe that there is enough wealth in Canada for all of us to live the life that we deserve. Honestly, I got to avoid making eye contact with certain people because then it's going to get too emotional up here. So I just made the mistake of doing that, so I'm going to look away now. You know who you are. Don't look at me again. Almost 8 years ago, I was elected the leader of this incredible party, this incredible movement.
I've worked really hard to be worthy of this trust, to live up to the legacy of our movement. Hold on a sec, I guess. Thank you. One more sec. Tonight, I've been informed our party leader that I'm stepping down as party leader as soon as an interim leader can be appointed. Now, I could not have done this incredible job without, here's a point, give me a second to break down a bit. I couldn't have done it without the incredible support of my wife, Gurkiran. She has been my rock. She's been my foundation. For the past couple years, I've been regretting that I didn't thank her on the night of the last election. So this is my opportunity to make up for it. She has literally been my rock. I couldn't have done this without her. She's backed me up and supported me. She has made so many sacrifices. She convinced me that she's enjoyed them all, but I don't know. But she's amazing. I'm just so thankful. Thanks for being on this journey. I'm going to give you a hug. Hold on. Also, I might break down this part because, and Anhad and Dani, my daughters, remind me of the future. God damn it, that we are fighting for. That's just because I get emotional anytime I talk about my kids. I'm very sappy when it comes to my daughters, so I get a little emotional. I've also been supported by my family, and I got to thank my parents who are here today. They're amazing. Love you both. My brother, I wouldn't have been on this journey without my brother. So big shout out to my brother, Katan. And honestly, this may sound funny, but my in-laws, I literally couldn't have done this without my in-laws. They're amazing. Where are my in-laws? They're somewhere here. Wherever they are, they're here. I wanted to look at them and point at them too. Oh, there they are. Yeah, I couldn't have done it without them. Literally, if you're a parent, you know how important your parents are, and your in-laws too. It turns out. So, huge thank you. They've supported us. They've kept me grounded, given us great advice. I'm so thankful to my family. You can't do this work without great people, and you can't do this without a great family supporting you. So, thank you to my family. I'm spilling my water and everything. It's getting a little bit, I'm trying to be graceful here, folks. I also want to thank my NDP caucus. This is a team that brought historic change for people. We brought real change to the lives of Canadians. I know that people are concretely better off because of our work over the last 8 years, and no election result will ever diminish that. So thank you to my my caucus, honestly, I'm so thankful to them all. We did some incredible work together. Seriously, every one of you, thank you from the bottom of my heart. And I might break down this part too, forgive if I do. I can only do this, and we can only do this work because of a great staff. And y'all just poured your heart into me, into the work that we did. So good thing that there's water here. This water is very strategically placed for me, so it's very, very lucky that I have. I might need a couple more glasses, so just if anyone can help me out on that, that'd be great. Y'all brought your talent, your heart to the fight every day.
we treat each other with respect and dignity and with kindness. And I love you all. All right. We're almost there, folks. I got a couple other things I really want to get off my chest here. One other thing is, nothing's too spicy, it's just good stuff. I often speak about something my mom taught me. It's a Sikh teaching of Chikala. And this is something fundamental to who I am. And it means, the words break down, Chardi means rising, and Kala means spirits. And it's something that it captures a big part of who I am. And it's the idea that in the fight for justice, in the fight for fairness, in the fight that we fight, we want to have optimism in the face of struggle. We want to have a defiant optimism. It's like this eternal resilience. And this is the spirit that I carry tonight. Obviously, I'm disappointed that we could not win more seats. But I'm not disappointed in our movement. I'm hopeful for our party. I know that we will always choose hope over fear, and optimism over despair, and unity over hate. New Democrats literally built this country. New Democrats built this country. We have built the best of Canada, and we aren't going anywhere. Thank you so much. Love you all. You're amazing. Merci infiniment. Appreciate it so much. Appreciate you all so much. Thank you. You're amazing. Love you all. Every one of you. You're amazing. Thank you. Thank you. Thank you. Ymedia Group presents